Nantungal innde payngal ngal nanda e ɗeya payle. Miɗo salmina on, miɗo lanndo si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ko jooɗorɗon, onon e ɓeynguureeji mon. Lan lanndo si tawi on juuli, on fow e jam. Parce que des fois menen men winnday, woɓɓe faama, woɓɓe kadi ronka faamude ko men winndi kon. Si ɗon nande, si on alaa nande. Voilà. A fenani. J'espère que là c'est mieux. Je vois pas vos commentaires. Est-ce que vous m'entendez très bien? Voilà. Ok, je vois beaucoup de personnes disent oui. Et voilà. Paykun Saare no salmina on, no lanndo si ɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon fuu, nokku kala ko wonɗon e ko jooɗorɗon. E no anndirɗon non e saayiji ɗin, Paykun Saare ko giɗo mon, hay si en waawaali humpondirde. E mi waawataa kadi noddugol fow, surtout wano contactayɓe lan télé Messenger, WhatsApp. Kala contactuɗo lan, tawi mi waawaali mo jaabagol, ilan tori on tigi yo yaafo nani. Aray na salaare, yo anndu aray ko contretemps on. Kala abonnéjo an, wonɗo lan ndaarude nokku kala ko ndaarirta lan, min Paykun Saare, mi souhaiti mo bonne fête de Tabaski. Donc, aray ko en gooto, na kono saati, kono laati, e saayiji ɗin fow, no humpitorton non Paykun Saare e kumpite makko ɗen, payngal ngal rekilta, payngal baaba jama buy, waɗooɓe vidéoji, hara wanaa ka birdi birdi. Ɗon anndi ñande fini weeti on yi'ay piiji kesi. Hara wanaa kono saati, kono laati. Donc, ko watti e mun, ɗon anndi Télé Dakar ɗo, menen wanaa birdi birdi. Ka communication, ka huuwondire, e humputugol jama on ko fewndi kon. Mo inni wonata e ley konngol amen, ayyay, hara wanaa birdi birdi. Sa waɗi ɗo événement e nder Dakar ɗo, Paykun Saare, a humpitaali mo, teddinɗaa mo fii mun, hakkunde Alla ne. Ka nder stade ton ɓe jouay ballon, hakken nara ko yayli kon. Menen wanaa birdi birdi, ah. Ko men waawi men waɗata. Le grand Yakuza, je suis en direct, grand frère. Ah, ok, ok, c'est bon. Ok, y a pas de problème, je te rappelle. Nder saare nden Dakar ɗo, Paykun Saare wi'i, jento moƴƴa nana, yo welu mo mettata. Yes, mi ɗo sa waɗi ɗo événement. Paykun Saare wowlaali fii makko. Ɓe jouay ballon ka nder stade walla ka nder splakol to. Na birdi birdi. Ko Alla waɗi. Mono monni non no waawi maayugol. Wala jama no anndirɗon non. Hannde kikiiɗe ɗen wontidi e avocat noir. Hara wanaa birdi birdi. Mi anndintinna kadi abonnéɓe am ɓen fuu. Ay ɗon anndi si en yaada en faamondiray. Donc, itti ɗo naɓi yeeso, hara yabi fata ko no e ley konngol men. E mi haalana kadi kala, anndi ɗum ɗo non, partagez s'il vous plaît pour rappeler à qui ce soit. Voilà. Jento ɗo moƴƴana non. Mettez les cœurs et partagez. Mettez les cœurs, les chers abonnés. No woodi cadeau mo présenté ten goy. Mais ça, c'est pour des milliers de personnes. Mettez les cœurs et partagez d'abord. Je vois pas les cœurs. Mettez les cœurs, les vrais abonnés. Voilà, mettez les cœurs, les vrais abonnés, j'ai dit, les vrais abonnés, mettez les cœurs. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes qui me regardent au niveau international, parce que Paykun Saare, c'est un international blogueur. Maintenant, mi national, hein, je suis international. Yes. Si tu veux entendre, si tu ne veux pas, Paykun Saare devient parmi les grands, les premiers blogueurs aussi, parmi les meilleurs aussi. Hein? Hombo moni. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, qui utilisent les sons d'Abi Fatako sur YouTube pour profiter, je vais vous tous dégager. On fow mon mi racla yo, mi kolotira chaîne ji mon ɗin, mi feƴƴa kadi. Et puis dans quelques mois, vous allez voir un autre Abi Fatako. E ley konngol, Guido Jama Production, ana birdi birdi. Donc dans ce cas aussi, je rappelle à toutes les fans d'Abi Fatako d'aller s'abonner sur sa nouveau page, sur son chaîne YouTube. Na birdi birdi, o yi'ay piiji busta on. Na sama kala de. Hombo moni? Si ɗa moni, ɗa waawi paacintinaade to feƴƴa. Ɗo wanaa Grand P Eudoxia o e. Ko terre à terre. Ɗum ɗon haray ko teddungal jamaa on, hittungal e maɓɓe. Hara itti ɗo, ko enen ɗo fow jogiti Abi Fatako e ley konngol men ka piiji makko ɗin fow. Haray no ɓaawo men, no halfina, no haɓɓa watta e sooke men. No nani ka yewtere nden. Paykun Saare ka tigi, hara wanaa birdi birdi. O wona e Afrik ɗo, o moƴƴina fii hoore makko. Ha! Si ɗa moni maaya, tawa wanaa gootum. Payngal ngal ka saare no salmina Jija Suisse. On anndi aduna ko sabu yaretee. Mo yaraali sabu yara e gere. Mo yawi sabu hara ko moƴƴo nani. Menen hay si ko Wally Seck faala organise de concert o landoto men. Donc, la salmina Jija Suisse, la première personne qui m'a donné l'argent sur Facebook. Donc, hannde ko anniversaire makko, je le souhaite joyeux anniversaire avec un brave mot. Longue vie et beaucoup de bonheur, Jija Suisse, je te big up. T'es une brave femme. La salmina Mariama Mba. Kono faala, min minimisa hoore an goy. Ay, ay, la minimisa lan, kono si en fotti, a tawa wanaa gootum de. Ah, le seul blogueur guinéen qui a des gardes rapprochés. Hombo? Hombo ɗo waɗo ɓen vidéoji fof hannde ko hombo garda? Si on tigi no woodi o yaltu. Min na birdi birde. Si un blogueur guinéen qui a des gardes rapprochés, n'a qu'à sortir. Ahan, min na poco paca. Na birdi birdi. Ka men yahi o tawa kadi a teddinay. Sa waɗi birdi ɓe beebina ɓe yewta ko. No ngal pay, na birdi birdi. Alpha Condé susta men. Dans ce cas, on a un cadeau. Eh, weltane kala yettaaɗo. Eh, ala. Eh, si mi yewtita. Non, si timmal 2000 personnes, mi alata. Andi jama, Paykun Saare ko mo gikke. Hay okkuɗaa mo hurundaare o weltoray. Mi holla kadi aduna o way si fier. Ah, o andi ɗe balɗe, payngal goo yaltuno ɗo no créer compte an, compte innde an no toro yimɓe mbuuɗi passe partout, no waɗa arnaque ji. Piiji hulɓiniiɗi no faala bonnude innde Paykun Saare quoi. A bonna fii mo Alla moƴƴini fii mo. Alla bonna fii ma wirtoɗaa tawa no yurmi ha. He! Hey ko an ɗa yiɗi? Ɗa yiɗi payngal ngal ka saare ka yiɗa. Si ɗa yiɗi partage o. Kala mo partage ali hara yiɗa. Parce que si a yiɗi a hollay. Ah, mo no yiɗuma a suuɗataama. Kombo moni. Donc moi d'abord, vous savez, avant de décoller avec mes vidéos, le King. Donc moi je demande mi partage. Le seul blogueur guinéen, chaque jour quand il vient, il frappe 1000 partages, terre à terre. Min kono, yiɗuɓe lamɓe no andi na birdi birdi goy. Ehe. Ko neeɓi be si mi ari a tawa na gootum. A waɗa vidéo duuɓi 10, si Paykun Saare ari o raklama, o betonama, o gayna, o tappa moƴƴa ina jooɗoɗa. 3 mois, bientôt 100 000 abonnés, hombo moni. Na birdi birdi e menen. Min accaaka e vidéo goɗɗo menen, ko terre à terre. Min ɓarindotaako. Menen ko laamu ngun men peeñanta. Tawa wayno laba, ko hulɗa kon, ko ɗum menen men tuɗoto. Paygal ngal ka saare mo bigo pion. Très bien. On demande d'abord 1000 partages, 2000 personnes. On va d'abord ouvrir cette cadeau. Parce que quand tu es meilleur, quand tu es parmi les braves, quand tu es un champion, tu auras toujours des cadeaux qui viennent par l'amour. Hein? O si tawi golle maa ɗen wanaa birdi birdi, tawi gikke giggol no jokki, kadooji ɗin iwray ka ca en jane hewta. He, hombo umpa? Ko hombo umpa ko woni ko nder ɗon andi Paykun Saare mo teddini aboneeɓe makko ɓen. O respecti on, hay o heɓi moƴƴere. O udditata o hollaali on, sabu na hino. O wi ko windi kon ka. Hatta mi uddita min tun. Hatta mi uddita min tun. Ko fii ta goɗɗo innu way, Paykun Saare, il se prend. Il a respecté abonnéɓe amen parce que je suis aujourd'hui influenceur le plus magnifique. Hay laamu ngun ko mi woni jeejude. Ko mi, sondo mi haalana, min na mi Alpha Condé o ronku fiyan. Min mi haalanii non ɗum ko neeɓi. Min ni min groupe Alpha Condé, iwtirɓe ɓaawo Alpha Condé, jokkuɓe Alpha Condé, respectuɓe Alpha Condé, vallutuɓe laamu Alpha Condé, min ɓe ronku fiya. Ɓe tawi ɓe gaynata, parce que min, Ka mi fokkiti ton, wanaa ko blogueur jo guinéen suusata yaade. A suusataa dartagol. Sa tiindike, ɓe peeñante, ɓe walline. Ko ɗum min buy wolay fii am jaabotaako ɓe. Parce que lan anndi, ka hakkillan hecci ɓe, ka esprit kadi, c'est-à-dire caractère ji ɗi fof ɓe wata daraade yeeso an. Ay, si ɓe moni, ɓe paaci non. On demande d'abord mi partage pour ouvrir cette cadeau. Pour vous dire, c'est quel prénom de la famille qui a envoyé le nom de famille de ça, je vais vous dire tout de suite. Mais on demande d'abord 1000 partages. Ah, 1000 partages. Je demande 1000 partages. 1000 partages. Vous allez voir, min mono moni, ko haaju mum. Mono waawi convaincude goɗɗo, ko haaju mum. Paykun Saare reste dénuméré parmi les grands. Hay ɓe ɓe wullanta ɓen, ɓe nodda na ɓe no koto Paykun Saare, on te respecte. Hey, min ko ɗum woni fiyan on. Anndi sa holi golle maa ɗen, a tawan na birdi birdi. Aha. Donc, wana birdi birdi. Si ɗa anndi ka birdi birdi, ñande o ñande ko birdi birdi ɓe yiyata ɓaawo ma. Menen jamais, plus jamais, meɗen valida laamu Alpha Condé di. Ɓe inni, hay si tawi ki wallinaama ka daande, ki fittaama ɓaawo, mi innata Alpha Condé président mukk. Min wona birdi birdi de. Min combat on ko noble. Je ne recule jamais. Je m'en fous. Ɗo anndi min commentaire hay gooto yawtata ɗo. Hay si miɗo waɗi lunette bale ara miɗo suti. Mais miɗo salmina Congo Brazza, l'homme de tous les temps, l'homme fort, l'homme de Congo. Ɓiɗɗo gorko mo haajaaka e ñawlagol okkitira. Hey, hombo moni? Paykun Saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗe a payle. Si mi haali ɗum, woɓɓe sikka ko fii wowlugol tun. Ƴettu mara, waɗa ɗum cadre, fota, joɗɗina ka salon ma, ndaara. Yaw ƴetta photo Paykun Saare si ɗa yiɗi mo. Ha? Hay si moodi ma no ka nder salon ton. Tira haa moƴƴa, ya encadra, wallinaɗa. Bimbi si weeti, a fini. Ƴetta photo on ndaara, inna ko Paykun Saare ɗi, tawa ko paygal labangal nantungal innde. Kombo moni, ko goɗɗo yoɓi ɗum si heɓi. Ko ɗum mi inni. Si tawi ɗa yiɗi ɗan, ɗa waawi ƴettude photo an, waɗa ka salon ma. Si weeti bimbi, wolna ɓiɓɓe ma ɓen ko Paykun Saare ni. Paykun Saare mo men anndi on ni, ko hana birdi birdi. Ehe. Haray jamaa ko atti kon, sey yadda en faamondiray ka. Donc, on demande d'abord 1000 partages. Avant de montrer cette cadeau. Ay Congo Brazza annda fii o cadeau. He, ka leyde janane, mo yiɗi ma neldi ma weltano mo nani. Yes, kala anndutuɗo mo anndutu mo, mo yiɗi ma yiɗa mo. Mo añi ma pottoɗa mo, yiɗa hoore ma. Ñande goo a fottay e ko yiɗu ma. Yes, ko ɗum woni pular. Mi wi'i, mo añi ma, yiɗu hoore ma, pottitoɗa gaño ma, yiɗa hoore ma. Ñande goo ko neeɓi be ko neeɓi a fottay e yiɗuɗo ma. Ko ɗum, ɓe wolino e nde ande haa ɓe yoodiki. Ɓe kontina kadi, ɓe wola haa ɓe yoodo, ñande mi yalto ɓe taa kon ben maɓɓe. A wata dartaade ben ma. Sabuna ɓe yan bon pular o wattiɗo ma on ɗaanagol, attoto ma finugol. Wo gellale bonki mun si ɗaanike ko yo uddutu gite ɗen, kono ko carcarlowal ɓuri feetude. Kombo feeti. Oy ɓe moni, ɓe paccito yandi. Ko ɗum min ni Dakar ɗo, sa woni promoteur mooɓa lanca. A ari ɗo a sikki a waɗay birdi birdi. Ɓe suway balore nden ka nder stade to. Ndaara taare no feeti ha. He, ngal ɓay ngal hakkunde Allah. He, en tant que goɗɗo no yawiti fii ma, holnu mo an ka vrai. Holla ma wona birdi birdi. Holla on tigi. E jama. Wo ko dugula tu yennata mawɓe ɓen. Awa bi fata ko mo ardude e piiji kesi. Son timmi 1000 partage, feƴƴen e piiji buy, 1000 partage. Ko ati kon, ko men yewti buy président Cellou Dalein woni yiwde ɗo. Heɗitiiɗo, wo ko dugula. Ela nani. Kala yiɗuɗo biro mun, yo waɗu keeru mun. Si ɗa yiɗi nene ma, ɗa andi nene ma no walano ma, ko ɓernde ma. Est-ce que tu aimes vraiment ta maman? Yes, mais une cœur, partage. Yentoɗa nana be fata. Ha! Min ni hande kadi mo memi piw ngabbi fata ko ka YouTube ɗo, a yiyay ko yurmi. Hakkunde e Allah. Ha! Paykun Saare a siisa. Nene mun. Kala janfiiɗo nene mun ko dugula ka. Ha? Neene ma inni a jombu ɓaleejo, a yi'an ko daneejo, ayi, ayi. Hara wanaa birdi birdi. Hannde kala jiwo mo waɗa perruque, o sikka o labaaka. Saare nden, saare fewndiinde nden hannde. Lan humpaa jiwo mo alaa perruque. Jooni jiwɓe ɓen si ɓe waɗa perruque kara ɓe anndaa si ɓe labaa. Mi tuubii. Si ɗa labaa, ta waɗu perruque, yaltu ndaara. Koni janfa moƴƴa. Janfa. Janfa mo yiɗuɗaa. Ɗa anndi o perruque kanko jel jari. A feetu ka huɓɓu. Allah hokkore sukundu waɗa perruque, landoɗan perruque ma on ko jel jari. Hey! Hey! Amoni, e yo o perruque kon ko jelu jari. Kori janfa moƴƴa. Janfa. Kori janfa moƴƴa. Kala yennuɗo lan, ɓati mun ko ñanne. Ka suudu e ka salon fof ko perruque. Oɗo ko perruque brésilienne. Non, non, non. Hey! A feetu ka huɓɓu. Allah dandan. A non kañum kadi ara ko yiɗa o ɗum kañum kay no waɗi min numa tigga wi ɓale wi a sendindirta ɓale dane ñande o ko soobi gooto ɗum kay mi susta ɗum. Si Allah yangiima ko perikuru seeru ndu ara ndu juuti haa ka koppi ga ara ka yawɗa oɗa yeƴa koyi ma ngi sikka ɓuri ma alaara ɓuri ma jaasude ala. E ɓay kun saare en waɗay foto. E ala. E ala. Ko base wattina. Ka ko perruque wattina. Amoni. Wo jooni Paykun Saare no manti, hay fof kutuɗa e wuragol mo jaɓata. Mi tewi. Miɗo anndi kay wuruɗa. Kori janfa moƴƴa. Wo paykun kun no manti jooni quoi, o tewi. Kala monaniiɗo lan ko haaju mum, min monanaaki hay gooto, ko goonga mi haali. Allah dande wujiiɗo produit. Tuma gorko wujii produit, a sendindirta si ko sumuɗo e si ko rawnuɗo. Ha! Produit e tampuɗo. Allah tage bale inna wonay dane. Ombo moni. O sa wujike produit yara ɗa tampi. A oññoto, hara ɓe sendindirta koyɗe peɗa. Wo sa warbotu ko ka ɓuuɓi wonda. Ñande no wujiɗa produit yaltuɗa ka nange Dakar wulu. Sa ala kilima anday. Ko nouveau scène Abi Fata ko onni kala faalaɗo heɗitade sonji makko kesi ɗin. Amoni? Kala yennuɗo lan ko hoore mum, min mi monanaaki ma e. Ah, batti neene an no mari siga an hakkundan e Allah. Neene fof no weltani ɓiɗɗo mon on. Sina wuɗa ɓe. Saare, le principal manager d'Abi Fatakou. Amoni. Yanganto nene. Nene. Yanganto yala. Nene. Yanganto nene. A monani lan. Ay mi anndaa ma. Payku Saare. O mo monani ma yo anndaa mo. Tuubi. Wala musiɓɓe ndarooɓe Payku Saare saaji ɗin fof, mi yewta yewtereeji buy. Ay ɗon anndi payngal ngal ka saare, kanko so ari o addoray. Si ɗa moni wona sera. Min mi monanaaki hay gooto. Goonga an kan ko ni ko tulbaas. Mo no moni no waawi yawde sera, jooɗoo. Min mi noddataa gaño an yo ndaaran. Kono non si gaño décidi ndaarugol lan, o wowlay fii an haa oron kam jaabotaako mo. E alaa! Wo ɓe monani lan parce que miɗo gaynani hoore an. E alaa. E wo tan. Jamaa ko ati kon, mi teddinira on kadi teddungal, ay ɗon anndi Payku Saare e saaji ɗin fow. Mo weltani kala yiɗuɗo mo, kala sutenuɗo mo, kala faalanaaɗo mo moƴƴere, kala faalanaaɗo mo giggol e gikke. Payku Saare no yiɗi fow sinaa ɓe yiɗaa hoore mum ɓen. Parce que si a inni a yiɗay mo yiɗaa hoore mum, a waawataa yiɗude mo ko hay ka. Donc, ɗon anndi hiɗen uddutunoo cagnotte fii oo suka men taƴa juuɗeejo. On faami ka? On suka, o tampuno moƴƴa. Kono, alhamdulillahi rabbil alamin, enen en waawataa ittugol goɗɗo e tampere. Kono en waaway ittangol goɗɗo annde hay si ko ñallal. Ɗum miɗo weltanii on ɗum. Sabuna ko honɗum woni ɗum? Tuma Payku Saare nodditi ballal wo, waɗaaɓe barki faalaaɓe ittugol sadaka noototo. Ɓen na wala Payku Saare men nootike ma ko nodduɗaa ko. Yalla waɗu barki e kala faalanooɗo ittude, o heɓaali feere. Heɓuɓe ɓen feere kañum kadi, men anndintinna on ko heɓi kon bonaali. Yes. Seedee ko goonga. O yitere ko sariyaare, kono non si tawi wanaa sariya ñamaku nani. Sabuna sa nanu yitere yi'ay wanaa ñamaku iwtiri ɓaawo ka. Ey! Payku Saare no anndintinna. Wannano a rewata ka dambugal esiraaɓe ma, ko ko raɗi ma kon yilti. Si tawi ko dogudu reedu, haray ɗa anndi ko woni nder ton kon. Ka! Aha! Haray ko atti kon, ɗon anndi telen Dakar ga, en heɓuno 416 500 francs CFA. Ɗum ɗon Paykun Saare hendino. Telen Amérique, sonnaaɓe waɗaaɓe barki, teddinɓe hoore mum, annduɓe way miskino ko ko wallete si feere heɓike. En heɓuno 2000 dollars e nder mum. A en heɓi 2000 dollars on. Kanko go walla nodde ɗum, kono ko janngo hendotoɗaa mbuuɗi maa ɗin. Kono e anndintinna e jamaa on tawo, a aduna ko gikke. So wi kala ka Paykun Saare waɗi hunnduko mum ko yimɓe ɓen aray, yimɓe ɓen kadi noototo, yimɓe ɓen welto, ɓe annda way ko ɓe itti kon maapinaaɓe. Haray ko atti kon tawo, mi holla on tawo. Min on ko rewi kon e juuɗe am. Ay, wo mo fenaande mum wari, wo ko karamoko mum o yejjiti. Mettez le cœur, s'il vous plaît. Voilà, musiɓɓe wonɓe ndarude Paykun Saare ko page makko. Haray ɗon anndi Télé Sénégal ga e sabuuji ɗin e waawno heɓugol 416 000 fii suka handicapé jo on telen Europe ton a Amérique. E waawno udditugol cagnotte heɓuɗen 2000 dollars. Jooni non e tango ngewti waawugol jondugol mo mbuuɗi ɗin fewndo ɗoo ni, lan ari naɓugol mbuuɗi makko ɗin. E hino ɗoo, 1, 2, 3, 4, hino ɗoo 20 000 on. Donc ko 416 000 wonnoo ko hawri, kono mbuuɗi ɗin ko 400 000 on, ko 20 000 yarata. Lan ka agence ka mbuuɗi naɓetee ɗon ni. Haray ko teddungal e mon onon ittuɓe ɓen fof, ɓe heɓaali feere ɓen kadi jaaraama, ittuɓe ɓen fof, yo Allah jaɓan ɓe sadaka maɓɓe on. Haray kadi suka on so hendike mbuuɗi ɗin, e min waɗanay on vidéo, min addana on, min holla on. E o hendike mbuuɗi makko ɗin, haray ko anndintingol on, berko Paykun Saare hendino kon telen Dakar ga, mi ari naɓugol ɗi Lagine. Donc haray ko anndintingol on ɗon. Oɗon anndi, sa jokke mbuuɗi miskino, en tant que o hendaaki ittuɓe ɓen weltotaako, ittanaaɗo weltotaako. Donc min waɗirta ɗum ɗo ko anndintingol on tun, haray berko hewti kon e juuɗe amen, hewtay miskino mo okkorɗon on. Merci. Inchallah. Ko non woniri. Ko ɗo min mi seedi e buy, ko ɗo mi seedi e waɗooɓe birdi birdi buy. Parce que kala mo jamaa on itti mbuuɗi jonni, a jaɓaali waɗugol ɗum transparent, Andu ka bandit, ka délinquant, ka arnaqueur. C'est moi qui le dis, le grand blogueur international. Païkou Saré, l'homme transparent. Je dis bien, toute une personne qui fait une contribution pour quelqu'un, tu ne présentes pas que, comme ça là, soi-disant que tu es structuré par des mensonges, savent que tu es arnaqueur, tu es bandit, tu es un détourneur. Ah, kala mo yi'uɗaa no ittinde jama on kaalisi, wallen goɗɗo, walla wallindiren. O waɗanaali on transparent, innugol na si kaari anndi hara moƴƴa, ko bandit. Haray ko jattayɓe, ko wonɓe délinquant, ko arnaqueur ɓe. Parce que goɗɗo ittay mbuuɗi mun ɗin. O yi'a, o annda way ko itti kon hayna min o okki. Ko ni yaari mi ñaamanta mbuuɗi miskino. Kala kadi mo waɗiraali ni, annde haray ko bandiiru. Ko wujjayɗo, ko fenaande, ko arnaque. Ko min wowli, si metti goɗɗo non, mo way mayde, min mi sokka juuɗe. Min ko an kon ko ni, kala kadi ko mi naatata ko ni. Mo wi wanaa ɗum on tigi yaha mi yaha. C'est clair. Donc, si Alla on jaɓi, 2000 dollars on kadi ko heɓi kon, ya hewta mo. Andon kadi hewtii mo, hara ko transparent. Yi on laaɓana on pos. Tawa na birdi birdi. Si ɗa moni, wona sera. Si ɗa welti, en continue. Menen ko ni woni fii amen on. Si ɗa moni non ɗum ko haaju ma. Paykun Saare ko makko kon ko ni. Kadi non, kala sikkuɗo ugginay wallooɓe ɓen. Hi, ko no ɓuri sattude. Ara bonnana yimɓe ɓen fop. Jama on hoolo ma, itta mbuuɗi jonna ma, inna waɗay ɗin commercial. Magasin ma on sumay. O sumay. Haray jama ko ati kon, se yadda en famondiray. Paykun Saare kanko ko ni woni fii makko. Ɗen wontidi e kikiɗe ɗo e Avocat Noir. No andirɗon non piiji buy. Min goy lalandi taw 1000 partage, se yaltinay kadoji ɗin. 1000 partage. Avant d'aller loin d'abord. D'abord, moi, que c'est quand on est 1000 partages là, je vais ouvrir ça. Yeah, parce que beaucoup de personnes, I mean, ko mi wolanaɗo ko woni ga. Kono so on yii Paykun Saare endike ɗi kadoji ɗo, ko yon andutu ko sabu moɗon. Onon ɓe partage ɓe. Haa tawata yiɗuɗo ko Paykun Saare watta kon, ha, hara mo lovon ni, hara mo yiɗi. E wota. Oya, si ɗa waɗa barke, a walto kama a ñaama, hara ɗanda. Juuɗe an nden no wawa buna. Ko ɗum si mi jama on no waɗa birdi birdire, min na si Allah fottinima fowto. Hi, si Allah innima, tu vas te reposer, tu vas te reposer. Mais c'est pas dans la tombe, menen na fowtagol e nder gaburu. Faami ka? Si Allah fowtinima kanna ɗo a yangotako. Qui veut voir ça? Allah fowtinima, a inni a yangoto, a yangoto. A yangoto, eh? Si Allah fowtinima a yangotako. Yo Allah fowtine. Hara na fowtaare golle innugol kañum no abbi salaire. Jama, je dis partagez, nous sommes 2000 personnes. Hein? Avant d'ouvrir cela, je vais d'abord, ça c'est la famille One. La famille One, parce que je peux pas dire la nom de la personne. Mais je comprends que la famille de One, précis en Amérique là, c'est de bonnes personnes, hein. Wallah, billahi, tallahi, la famille de One, je vous adore. One de Mamou, One international, One national. Je comprends la famille de One, c'est des personnes dignes. C'est des personnes, quand ils vont t'aimer là, ils vont te donner. Hey! Je vous embrasse. La famille One, hey, écrivez vive One. Sa waɗa ɗum, haray peti ma ko ñanni. Haray mi anndi a heɓuɗa okkorta goɗɗo. Ça, c'est un nom de One qui m'a envoyé ça. Il dit, Paykun Saare, tu es mon préféré, tu es le blogueur que je regarde, tu me rends à l'aise. Si mi ndaari vidéo ma on, haray ɓernde an nden no waali ka beere walanto sulaare, tellement que mi holli on giggol no ton. La famille One, je vous love. Min sa waɗani lan weltanto ma de, si goɗɗo no moni mo wayaade o ɗaano. Tu peux aller dormir. Ah, c'est dit bien. La famille de One, je vous embrasse. Ah. O waɗi kadi numéro an on ngoy, tellement que andirta taw, ndaar ɗo. O waɗi ɗo, Sal, 78 142 62 28. Ya, petit. Et 53 kilogrammes. 400 millions. Yeah. Non, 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 non. Tu veux voir ça? Tu veux voir ça? Ah, si goɗɗo no yiɗu ma, si goɗɗo no yiɗan ma. Hey, hay si ko laakara o yahay, so heɓi mo jonnora, o jonnoray. Yes! J'ai 10 000 partages. Winde vive famille wan. An kadi ɗa yiɗi mi alaa feere. Si goɗɗo waɗanii lan, tawi no welma. Windu ɗon vive la famille wan. Waɗɗon ɗum ɗon, tun ɗum sattanaama quoi. Faut pas être méchant jusqu'à ce point. Woɓɓe ko naati ɗo no yennan mi, wo ko fii yo mi wowlu fii maɓɓe. A moni? Mi wowlata. Min, si mi wowli fii ma yo Allah waran. Sa yenni lan mi wowli fii ma yo Allah peeñanan kam jooɗii ga. Min naa mi on blogueurjo. Yes. Moi, je recule pas, hein. Moi là, je fais pas marche arrière. A moni? Je dis la famille Wan mérite un gros bisou. Voilà, merci à vous qui a écrit vive famille Wan. Sa ɓi andi an, a wata la waɗande fuy. Mi monanaaki ma. Kono si goɗɗo waɗani la min ni yen welto, ko yen welto, parce que sa en présenti ma ɗum, la wawno marde min tun, ay ko min tun nelda. Mais pour la considération de mes abonnés, mi holla on. Min na wala, nous sommes ensemble. Holla on, donc c'est ça. Tant Paikoun Saré, il n'est pas méchant jusqu'à ce niveau. Tu comprends? Faut pas être méchant comme un sorcier. Taƴa ɗon, juɗa ɗon, ñaama ɗon. Oh! Jama! Meɗen hoɗi ɗo e galle, baali hirsa ha ay busum ɓe hokka Allah. Ha! No ɓe boni ha wano on niveau. Baali ko hirsa Dakar ɗo kon fof hay gooti mi yiyaali. Hay gooti mi jinde sar. Ya felande. Faut pas être méchant. Jama. Baali. Ah, min on ɗo mi yiyaali hay gooti nani. Mi anndaa no an sa yi. Mais moi, je n'ai jamais vu, hein. J'ai pas vu. Vive One, vive One, vraiment. Attendez, on va voir d'abord, on a combien. Moi, j'ai demandé 1000 partages et je vois pas les 1000 partages jusqu'à présent. He, jama, ko ɗum anndata? Wo ko tew yombi o, sa haala giɗo hirsuɗo a heɓata. Allah wurnanan karamoko Mamadou Winda Diabo. Je sais pas c'est dans quelle méthode que celui-ci là m'appelle. Accee noddugol o numéro, s'il vous plaît. Sinon, ça risque de... Voilà, vous comprenez? Voilà. Vous m'entendez? Ah, big love, Mère Alpha Taran. Et comment on doit ouvrir ça? Est-ce que vous êtes prêts? On doit ouvrir, hein? Mais moi, je vois pas vos commentaires. J'ai des problèmes de connexion aujourd'hui, hein. Ce soir-là, j'ai des problèmes de connexion Internet. Je sais pas c'est dans quel niveau ça dérape. Avocat noir, il sera là. Ne vous pressez pas. Eh, no woɓɓe nodda. Non, putain, quoi. Accee lan noddugol le moment de direct. Parce que j'ai pas affiché mon numéro pour les gens qui vont appeler. Woɓɓe kañum kay no ton. Si ɓe noddii ma a kupi. Ti, hara iɓe moni. Jama, ko honno udditirten ɗo? Déjà, merci beaucoup à toutes personnes qui ont félicité la famille Wan. Awa ɗo non, ɗo ko haaju. Comme ça là. Arrêtez de m'appeler le moment que je suis en direct. Eh, ko mbattoto yiwde ko nder da kon. On va ouvrir d'abord, voir qu'est-ce que ça va nous donner. Eh, kuma a waɗa kola nani? Ye, la ila, batti miɗo mari doole. Allô? Hey, kombo ni? Kombo? Ko min ko, nan faala yewtu seeɗa quoi. Yewten fii on. On no, no welde. Ko honɗum faalɗa? E ko mi wuro ɗum on non, ɗum mi alnama faale an on. O, jooni wowlu tun. Alaa ɗon. E, grand, a naati e détail. Wowlu ko faalɗa ko. No Faybuza, on tino hari ke ɗugu ɗo jasugol kaŋŋe quoi, on tino no faala hotugol Lagine, on ti heɓaali kaŋŋe jon, on tino faala paasi tawi jama walla lam fi Allah. Wakkilo jasa kaŋŋe on nani. Ko jali yoɓata paasi? No, si meɓi ɗo, hay si ko 150 000 francs Guinée, mi waaway yaade Lagine. Grand. Kono watta Lagine? Ko toon mi waɗi, parce que on ti arno josugol kaŋŋe ɗo, on ti ɗum annaake e ɓaali mbuuɗi, a faami? On ti e ɓaali kaŋŋe, jooni noon no faala wotugol. E, a jasay kaŋŋe? Eh. An a yahay ka kaŋŋe on jasetee ton, iwa ton a heɓaali. Won ton, wakkiloɗaa. Allah okkorte. Juula ñande o. Non, parce que ɓe ga, ay, surtout ton hari ga, haray kaŋŋe heɓotaako hannde kadi ɓe jasata. Min ɓe inni lan kaŋŋe no heɓaade ton moƴƴa. A yaw yeeso ndaara. Ta yaari Lagine de ton ñaamitaaki. No abbo on ti faala yewtoyde ko mawɓe mum ɓe a faami. Bete tawi no ton on ti ay ko heɓi o, hara famille on no suti quoi. Terto ɗum. Wakkilo a yalti. Non, on ti ça fait depuis 2019 on ti no ɗo. Menen depuis 2015 meɗen yalti. Non, Faybuza ɗum o wallan ɗon tun, inchallah. Grand. Ni ko tan corona ni, jama fof no tampi. Wakkilo jasa kaŋŋe o. Non, kala walla on ti, ko, si wuton a tawi ɗo on ti, annde kadi aray ɓurtay, parce que on ti ko won ɗo yoɓay loyer, a faami, on ti yoɓay loyer, kono ñaamay, tawi noon fus goɗɗum alaa e ɓaade. Ñande ko téléphone an on mi yeeyi ɗo, billa wallahi. Grand, ko aduna, ko aduna o way ni ka yaarɗa o, ko non ko wakkilagol. Ɗum ken. A yawɗa Lagine, ko pire. Kisa sa won ɗon jasa kaŋŋe o. Mi wallata goɗɗo hoota Lagine. Sa inno lan ko leyɗe porte falɗa yaade. Yo, kono Lagine. Non, kay, sonti kadi heɓuno feere yawgol ngol ton añatano, kono konti marɗon feere mum ko ɗon on ti fortata quoi, a faami? Ko jelu falɗa innuɗa? Min si meɓi 150 000 francs Guinée, mbuuɗi men ni, 150 000 francs Guinée? Eyi, billahi. Hakkunde ma e Allah, 150 000 francs Guinée? Eyi. Ɗin ɗon yonante yaha haa Lagine? Eyi, parce que ko Labe mi yahata. Jooni noon ɗo yimɓe, frontière o no fermi ɗo, ko moto jooni a yoɓeede. Parce que ɗo, sa yahay ɗo ni, ɗo, sa naatay tun Labe, e ɗo, Mali yembere, a yoɓay ɗo fanɗo 75 000 francs Guinée. Jooni noon, Mali yembere Labe, a yoɓay 75 000 kadi, 150 000. An noon ɗa wakkili ka yaltunoɗa 2019, yaara ni tun yaltitira ni e famille on? Ah, tawi noon goɗɗum heɓaaki. Ah, wona? Ah, on ti ɓurtay tardugol rek, bete ya wallito mawɓe remugol mawɗo. Yee, grand. Remugol? Ah. Ko ɗum ɗon faalɗa? Wallahi. Ha ila. Awa, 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 awa. Inni hakkunde ma ko sérieux non wonɗa? Fayko Sare, sa mi ƴetti, so mi ƴetti téléphone am, ay ɗum o téléphone ɗo, mi lummo, mi waɗi crédit, a faami? Ko goreejo an haalanno lan fii ma neeɓi, après fande noon teeɓi feere. Ay, o, ɗi crédit ji ɗo hakkunde Allah mi ñawli ɗi tigo. Ye? Ah, grand. Awa, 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 ay, menen min wallay kala ka pullo ani min adday balla. Awa, jooni mi ndaara, mi huwa e jamaa on. Min ndaara no mi wallire, no heɓira paasi. Captira numéro. Ko o numéro ɗo kan jogii mo? E oɗo ko goreejo an, ko minen wondi suudu o tun. Ko honno inneteɗaa? Min ko Amadou Diallo. Amadou Diallo? Eyi. Amadou Diallo. Awa Amadou Diallo, yo Allah moƴƴinan en. Amin. Haray mi ndaara, e nani si Allah jaɓi. Nan tori ballal, si Allah. Awa, alaa problème, ko en gooto. Ok. Ok, merci. Ah, 150 000 francs guinéens. Hey, ça, c'est pas l'argent, c'est moi. C'est moi là. 150 000 francs guinéens, moi, je mange ça en un clin d'œil. Hein? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Batti miɗo mari barki mo. Eh, jama. Eh, jama. Sa yaltaali a anndata. Sa yaltaali a anndata. Mi, an tigi ɗa anndi, an tigi ɗa anndi. 150 000 wanaa mbuuɗi. Toi-même, tu connais 150 000, c'est pas l'argent. Et puis, franc guinéen, même pas 10 000 francs CFA. Hey. Oɗo no innde ɗo, aide-lui, Paikoun Saré. Toi aussi, tu peux lui aider. Appelle-moi dans mon numéro. Hein? An sa walli mo, Allah yoɓataa ma. An sa walli mo, qu'est-ce que ça va gâter pour toi? Rien. Rien absolument. Hein? Ah, an kadi ɗa waawi mo wallude. Tu peux lui aider toi-même. Toi-même en personne qui demande Paikoun Saré aide-lui, an a wata mo wallude. Ha? Ko ɗum inni ka page an ɗo, chaque jour, chaque instant, tu auras des nouveautés. Ha? Ɗo, ka page an ɗo, ko yiyata kon ɗo, ay laakara yiyata ɗum. Hey! Hey! Jama, nen, si mi wattike ngal paɗal ɗo, hara mi reenaaka le, jaa ko paɗe. Hey! Jama, si, o, jama on no ɗo. Hino ɗo numéro makko. A nodday lan ɗo. A nodday lan. Jama. Ndaari jama. Ndaare jama. Jama. Hee, ngal payngal. Meɗen Afrika peti. Afrika ɗo meɗen ɗo. Ɗo, Afrique, nous sommes là. Africa, nous sommes là. Ka mono de, fiyaala siga ɗe pe. Hee, ye, ye. Non, ça, si ɗa humpa ko hikki kon nder ga, tu vas partager. Mettez le cœur pour la famille de One. Mettez le cœur pour la famille de One. Non, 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 o inni oɗo na numéro makko. Mettez le cœur pour la famille de One. Hee, tout ça, code Balde. Giɗo an, depuis Espagne. Hee, Marc Nira. Ala, Espagne. Allô? Allo, salamu aleykum, Paikoun Saré. Aleykum, aleykum. Na? Ko combien euro hawrata kaale ko mbo faala pour o hoota ka mu'en? Ko 10 000 francs CFA, mi sikki ko ɗon hawroyta, 10 000 francs CFA. E jooni a waaway captirde o numéro naɓanaa mbo waɗa lan message WhatsApp. Kono ma mi nulda ma kaale o naɓanaa mbo. Min kadi sa neldi kaalisi 10 000 francs CFA on, mi naɓanay mo ɗiɗo ara ɗa jenti, terre à terre. Awa jooni, hono wiyetee ko min ko mbo Vélingara, Sénégal, mi naɓanay mbo janngo kaale o, si Allah Laamɗo jaɓi, si duwa ñaamaani Allah. Yo Allah waɗu barke ma. A windanay lan ka WhatsApp e o numéro ɗo nan. Mi naɓanay mbo 15 000, 15 000 francs CFA, si Allah Laamɗo jaɓi. Ok, merci. Yo Allah yoɓe ko moƴƴi. Amin, inchallah. Merci. Ko ɗum ka page an ɗo, ko ɗo woni lekki annde. Ko ɗo naatata hara hiɗa aani yalta hara ɗa welti. O page ɓe innata ko lumba yara naata welto ka Paikoun Saré payngal labangal. Ko ɗo arata holla annde ma hara en yonata hay 2 minutes goɗɗo antina ma. Hee! Non ngal paygal ko international. Paikoun Saré international. Hakkunde Allah, même l'État a besoin de moi. Paikoun Saré ko international. A heɓay problème, ara ka Paikoun Saré o régla ɗon, vite fait. Ko ɓe innata kon, en un clin d'œil. Ɗum ko e porto wola. Pullo Fuuta wi'i, ber ko yitere udditoto on bo, haraaju ma marsi. Jama, ko mbo anndi o marque ɗo? Qui connaît cette marque-là? Hee, ngal ɗo si mi wattike ngal mi tippata ka leydi. Si mi tippi ka leydi, haray na min ni. Ewo tan. Nenan nene. Hey, boborndu. Hee. Ah. Hee, jama. Amoni. Wata mono. Barki. Expérience. Qualité, capacité. Eh Allah. Noddanee lan blogueur yoli yoli on. Ɓe fof ɓe ara ɓe tuubanan mi ɗo ta mi tippu e maɓɓe. Jama haray ko enen nelda paɗe ko wattu. Enen. Sa wattike ngal ɗo naya tippu ka leydi ha tuunaɗe. E ala. A paɗe non maaji ɗen de ni. A si mi wattike ngal mi tiroto foto mi addana on. Marque on ni. Nene. Ah, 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 ah. Awa jama haray ɗe weltondirani ka famille wan. An sa waɗani mo goɗɗum, an haray no dérange ma quoi. Nan non o ɗo, vous faites quelque chose pour lui. Ha, an sa waɗani mo haray moƴƴa quoi. An sa waɗani mo goɗɗum haray moƴƴa. Na, jama. Ah, haa ngal payngal. Haa ngal payngal saare. Eh, Allah, eh, joomi. Eh, paykun saare. O petit, eh. Se jombindiri haray fii ma on bonaali. Jama on korte jawdi haa ronka. Hakkunde e Allah. Eh. Acciree ni. Eh, acciree ni. O birdi, birdi. Non, tamono. Ko miɗo weltani hoore an quoi. Eh. Jama, ko non woni vrai, en ko non andi marque. Ye, ye, ye. Acci ɗi. Non, mi fanki goy. Non, je parle plus. Quand je parle, quelqu'un va s'énerver et puis ça devient tension. Moi, je parle plus. Waouh, waouh, waouh. Petit. Ah, ɓe inni dane ko fii laaɓɓe ɓen. Siga menen, dane wanaa fii salte ɓen. Voilà. Haray c'est ça. Donc, merci à la famille One. Hara musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Saare e waawa ƴettugol Avocat Noir s'il est parmi nous ce soir. Ko atti kon en weltanike kala yiɗanɗo Paykun Saare, ay ɗon anndi siga makko e kanko. E ko atti kon, si goɗɗo ari ka Paykun Saare ɗo, tout ça, lan abbigoy. Si goɗɗo ari ka Paykun Saare ɗo, landike ballal, ko fii yon wallu mo. Min kay, si miɗo mari, mi waɗay. Donc, kono non kadi, si on waɗi baraaji ɗin, wanaa min tun endoto. Ko ɗum min ni on lan waɗi badge de soutien. So yii mo kala maapoto. Alaa mo alaa annde, lan salmina Congo Brazza. Hara jama ko atti kon. Ato e suka men on arde e Congo Brazza no salmina, ato Avocat Noir arde mi yewta on. Haray telen ka maison centrale. Prisonnier ɓe révoltuno dey. Ɓe anndintinni taw, kamɓe ɓe ronki joge sattuɗe ɗen ka nder prison centrale, ka maison centrale. Haray non affrontement wanno. Prisonnier ɓen beebini gardiiɓe ɓen. Allah waɗi woɓɓe laawi, kono ɓe yaltinaali ka journal, preuve ji no woodi. Ka maison centrale, waka pew ɓe warta. Min ni on prisonnier yalti pilen 14 heures, fonsani gardi. He, so i gardi no laawo. So i gardi no seeka. Siga mum woy siga mum. Hari ka maison centrale no sofi par. Awa Alpha Condé, o maƴuno ɗe balɗe ɗo, andi kanko, mo wawi wala i fuujo seeɗa. Alpha Condé o feeta o ndikka. Himo hakkunde feetere e ndikkugol, c'est-à-dire ko mawɓe ɓen innata kon hakkille ɗen ŋoora e wonde. Ko siga ɗin piiji faala on yewtude. Haray hakkille Alpha Condé ɗen watti oorude. Ko honɗum woni ɗum? Alpha Condé o wi'i ka palais, omo waawi ɓeydude carburant, kono transport ɓeydotaako. Alpha Condé a wi'i ɗa huɓɓi, kono Lagine ɗo, a wonta e leere. A wonta e leere. Ko honno non jamaa faamirɗon? Ko honto faamuɗon e bindol hongol yiɗon nun no windi? Hi? Yo carburant ɓeydo, kono transport ɓeydotaako. Haray meɗen heɗodi ma e taximètre ɓe ɓen. Haray meɗen heɗodi ma e taxi moto. Haray meɗen heɗodi ma e syndicat. Haray meɗen heɗodi ma e jamaa on. Haray ko ɗum Alpha Condé wi'i wo carburant on no duwa ɓeydaade, kono transport en commun on duwaaka ɓeydaade. Ɗon on en aroya e Labine ŋa moƴƴa. Haray non ko ko Paykun Saare wowli wowlitii. Inni on, si tagaaɗo yalti e kaso, haray mo mari caractère ji buy. Yes. E ɗe balɗe mi wanno vidéo min ni on, feetuɗo on, wanaa ɓortiiɗo conci jindi on, walla jindi ka hoore laawol, wanaa woni feetuɗo. Feetuɗo on ko hombo? Ko o wattiiɗo conci no yeeso mon, no gerude piiji ɗi anndanɗaa hoore maa, ko feetuɗo wondaaɗo. On anndi feetuɓe ɓen, ɓe jindooɓe ka hoore laawol hara wattaaki conci walla no watti conci tun ɗi ɓen feetaa, ɓen ko nawnuɓe. Kono feetuɗo on, ko on neɗɗo waɗoowo hippoto piyoto. Haray ko ko mi yewtunoo ko neeɓi siɓɓe ndarooɓe Paykun Saare mi anndintinna on. Hannde président Cellou Dalein o anndintinni Alpha Condé faalaama tuƴƴingol parti UFDG on, ko ko neeɓi ko men haali, men haaliti, woni ko président Cellou Dalein woni hannde. Ɗo anndi menen men piyata ceede, nous sommes pas des personnes qui viennent au hasard. Il y a des gens qui savent bien, sur mes directs live, quand je m'assois, mi wowla e piiji buy aray ɗi. Ko siɓɓe ndarooɓe Paykun Saare, ko Allah waɗi e Cellou Dalein kon, wanaa ngittata, wanaa min. No wawi wano président Cellou Dalein wiiri on non, bostik leydi ndin, wanaa yiɗi Guinéen heɓini ɓe ɗum, ko Allah okki en. Allah yen nafitor. Amiina. E nder muɗum, Alpha Condé ko o geri kon fow, haa ni ɓernde makko ɓuuɓaali, parce que ɓe wi'i, way si ɓe jombaniima rewɓe 100, si tawi na mo ɓernde ma on faala on jombuɗaa, haray hiɗa jombi ɗa wondi e mbiidu, parce que wanaa ɗum faalaɗaa, ay ka. Haa fulɓe ɓe miijiti, ɓe wi'i, a yamanɗaa gaño ma e fetere, o wi'a wiccii mo loope. Haray musiɓɓe ko wattugol yila, iwruɓe ka prison, wontuɓe ka parti UFDG, jama yo anndu, aduna politique ko huunde nde anndanɗaa hoore ma, hiɗa jokki kono a anndaa. Porto ɓe miijitiya wola politique e profondeur. Ene wi'uɗen janfa no luggi. Ko ɗum no wi'a politique? Ko ɗum woni an e min en faamaali jaa. Ko ar hawtiten janfoɗen. Janfoɗen fii no nafira walla fii no lorrira. Ko ɗum no woni ar hawtiten janfoɗen. Wata ƴettu wonkii ma e jamaanu hannde ngu yowa gikke toro. Ɓii buy no seytini. Kono ɓe wi'i e Pular, wo nanundu, e yi'undu, e fuutiindu wanaa gootun dogata. Mi anndaa so nani ngal Pular. Buy no yalti ko kaso, ko accord ɓe yaltiri. Si ɓe wi'i Alpha Condé ko baabe maɓɓe, ɗum ta mette. Si ɓe wi'i Alpha Condé ko lanɗo, ɗum ta mette. Parce que anndaa anndi Alpha Condé na lanɗo ma. Anndi jamaa on, hiɗo metti faaminde. Ñande o ñande ko men ari men wowla men anndintinna on. Mi wi'i hannde Pullo Fuuta ko duwaa piirande. Ko fii o musiɗɗo ma on laamo. A nanii ɗum ka a nanaali? An ko honde nantaa ko wowlanaɗaa? An ɗa sikkude mo yiɗanaali ma ñiiri e teewu, on turbay toori okkore. Onon on yi'ataa ɓe darooɓe yennammi. An tigi ɗa anndi ko kontuuji winnduɓe fulɓe kono wanaa fulɓe. Fii découragugol la. Woɓɓe ara yennammi fii déstabilisugol la. Woɓɓe ara signala page an on fii ta on heɗo ɗee kumpite ɗe mi humpitata on. Hannde, wo faale maɓɓe on, ko yo Paykun Saare yaw Konaakiri, ɓe keɓɓa mo, ɓe naɓa, ɓe mara hay si ko lebbi 3 walla 5, nanon ɓe hersinii lan ko ɓe hersini woɓɓe. A jaɓay? Dimo ko konngol, nagge ko ɓoggol, bare ko sayre. Kono ko honɗum woni fii tagaaɗo? Ko gikke. Wo fow wowletaake, kono fow no anndi ko honɗum woni goonga. Fow ko fow, kono hay kolli juuɗe ɗin no. Mettez le cœur, s'il vous plaît. Mettez le cœur, s'il vous plaît, partagez. Dimo wanaa wowluɗo tun. Sa wattanii ila, alaa welɗo fii ɓuri bandi. Accu hannde aɗa fokkita e yiidugol e bandi Gine. Nana ono enna ma chéri, mon cœur, mon amour. Hi? Anndi le ɗa anndi ko bandi. An tigi ɗa anndi, miɗo anndi ko bandi. Kono sa nani mo enna ma, ma chéri, mon amour. Sikka ko ɓeyngu ma, hara ko bandi. Ñande weddoduɗon, o wujjay ko ay conci ɗi wattiɗaa ɗin, o naɓa o yeeyta. Haray politique Alpha Condé on, sen wattanaali yila, ɓe bonna e hakkundeeji men, hara ko nii naa nii luttirta. Yes. Haray ko mi torotoo on, surtout onon ndaarayɓe men ɓen, ko ardingol hakkil. Moƴƴa. So on ardinaali hakkil, Alpha Condé politique makko on ƴawna en ɓernde, hara en anndaa ka fokkutuɗen. Ɗum woni honɗum? Hannde an e min, si en jooɗike, en waɗii débat. Si min innii ma, est-ce que Alpha Condé gañike élection 2020 on la Guinée? An e min, walla an e goɗɗo. Jooɗoɗon tun ko wi'etee kon yewtere, wi'on, "Hey, ay ko goonga wi'i wowla, ka hakkil." Lanndoɗaa inna, "Hey, Alpha Condé gañino élection ji ɗin 2020?" Annday ɗon ko honɗum jaabetee ka. Kono no waɗi yimɓe, ko tuma petit problème waɗi o, ɓe faamina ɓe mari hunduko, anndi sombeeje maɓɓe ɗen gosaaka quoi. Ɗe borosaaka quoi. Hi? Menen yennuɗo Cellou Dalein wata men espirude. Menen sa jooɗi ka yenni Cellou Dalein, a critiquii mo, a woli mo ɗi fop. Ari kadda yenni ɗa wontani Cellou Dalein, ko men ƴettata ma ko caméléon. Si metti men ha men jamma ma makanera. Ay ka. C'est ça. C'est ça que ça s'agit. Chaque jour, on se lève, il y a des nouveautés. Mais je veux que mes chers abonnés comprennent c'est quoi la réalité. Awa janfa, ka ɓe miiji kan, menen men jaɓata. Ɗon anndi kon ɓooy, si fof wowli ka réseaux sociaux, si Paikoun Sarre yalti, fof annday ko ɗum woni goonga kan. Awa ka tigi, ko an e min, an on suka, wakkiliiɗo ka hakkil, annduɗo faamu, dartoto, darna ɓe sikkuɓe fenaande Alpha Condé nden wontay goonga. Menen hay gooto innata Alpha Condé ko président men jaɓa. Ko honɗum non Alpha faala? Ko an e min ko yen wattu mo président. Fennen goonga ka yanganɗen kan. An e min en puusi ya waru goɗɗo? Mais non. Est-ce que hannde a inni yo goɗɗo yaltu fii yo ware? Non. Kono ko hombo wari? Ko Alpha Condé. Ɗum ɗon na yo wowle. Sa wowli ɗum ɗon ɓe inno, mais toi, tu as appelé à la haine. Tu comprends? Et ce que je vais vous dire, chers abonnés, chers militants, sympathisants de l'UFDG, soyez sincères, soyez déterminés, soyez sûrs à ce que vous choisissez. Donc c'est ça que ça s'agit. Moi, en personne, le gouvernement d'Alpha Condé n'a pas de goutte pour me déstabiliser. Et aujourd'hui, leur souci, c'est comment me déstabiliser. Mais wawata. Sondari, c'est que ça s'agit aujourd'hui, ce soir. Tout un vidéo, tout un blogueur guinéen. Ko page on mbo monotisa. Ha? Ndaare waɗooɓe ɓen vidéo fop. Waɗooɓe vidéo ɓen, siga ko mi watta kon. Ko page on mbo certifia, walla monotisa. Y a pas! Parce qu'ils savent que tout ce qu'ils font, c'est pas, c'est-à-dire, ça ne vient pas aux normes. C'est pas responsable. Aujourd'hui, notre page est monétisée. On a des publicités qui passent. Et désormais, Paikoun Sarre va vous présenter bientôt des projets. C'est à quoi ça s'agit? C'est de la relation, c'est la compétence, la qualité. Vous comprenez? Hannde waɗooɓe ɗo vidéo ji buy, ils vont rentrer dans les infractions. Leurs pages n'auront pas de vrais abonnés. Et je dis, sur ma génération, je suis le seul qui a une page monétisée sur Facebook. Je suis le seul. Et s'il y a un deuxième, il n'a qu'à sortir. C'est ça que ça s'agit. La dignité, la compétence. Paikoun Sarre, wonaa birdi birdi. Kanko ko makko kon wonaa birdi birdi quoi. Donc ce soir, comme on a un invité qui s'appelle Avocat Noir, l'homme de tous les temps, l'homme de la vérité, l'homme compétent, l'homme qui a choisi de dire quoi que ce soit. Awa hannde, ko wattugol yila moƴƴa, fii ta ɓe, ta en daro dey haa ɓe hirsina en. Alpha Condé non, kanko objectif makko on, ko hersingol en de. C'est ça que ça s'agit. Il veut nous humilier. Il veut nous démasquer. Mo faalaa en hersingol. E yeeso ɓen ɓe sikkuɗen ko giɗooɓe men. E yeeso ɓen ɓe, awa, on t'attend, hein? L'homme. Allô, oui. Ah, mi yaali ma. Ah bon, mi dara. Donc, comme on avait dit, on va inviter Avocat Noir. Mais je t'ai pas vu Avocat Noir d'abord. On l'attend, comme c'est notre invité. Demain, on va passer dans ce sujet avec des thèmes très forts. Je vais démasquer beaucoup de choses. Et je vous rappelle, notre invité le samedi sera Mamadi Condé, Madik sans frontières. Face en face, sans doute. Je dis le samedi. Madik sera notre invité. Vous allez voir beaucoup de choses, mes chers abonnés. Ndaron tawon fof ko fof, kono fof wonaa gootum. Yes. Avocat Noir déjà, c'est quoi? Avocat Noir, l'homme depuis Italia, sera là. Ce soir, c'est notre invité déjà. L'homme fort depuis Italia. Avocat noir. L'homme de tous les temps, champion. Bienvenue. Min ni birdi birdi. No wayi? Ça va, alhamdulillah. No wayi ton? Ça va, ça va, alhamdulillah. Jamaa on ari wulli moƴƴa ko yo mi noddite. Miɗi ɓe alaa problème. Avocat noir, c'est un parmi de mes soldats qui sait bien quoi dire. Voilà. Piiji buy ni no woodi ka kiikiiɗe. Min ni ɓe fuɗɗike la noddugol kadi Sew Touré aɓe kupala. Aɓe nodde, yo ɓe accu hannde woola. Lan wolande ma ɗo hannde ko waɗi Paykun Saare. Hakkunde Alla non ko mi wonma wolande. Jaka alaa tampinɗo Alpha Condé Lagine ɓuri Paykun Saare e Avocat Noir. Ko hannde mi anndi ɗum. Yandi on ɗum waɗi hannde 13h45. Non, non, non. Ko goɗɗo noddi lan, joni lan numéro Alpha Condé, wo yo mi noddu Alpha Condé, Alpha Condé no faalaa men. Wo Alpha Condé no faalaa e men yewtu. Min ni min mi yewta wonde Alpha Condé. Wo na sama kala woni. O ƴetti numéro on, o jonni lan. Mi waɗi, mi suuɗi numéro on, mi noddi, ko Alpha Condé kadi, ko haala makko, kanko kadi jaabi. Mi kuupi numéro on. Jaka hakkunde Alla hari min mi anndaano, min e ma. Jaka en tampini Alpha Condé Lagine. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Jaka koro fetino fii men, hay mi annda. Je. Koro wo yo mi noddu mo men yewta. Koro jaka anii de. Koro no sikkude ko min waɗata o jooɗo laamu o jonnata Alaji Sellu Dalen place makko on. Ye, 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 ye. Ko ɗum mi faalano wowlugol tawo. Avant tout d'abord, lan yetta Gineɓe ɓen fow e nder Lagine kadi, kala ka ɓe wontiri wo. Fulɓe, tentinin tawo Fulɓe ɓen, kala ka ɓe woniri Conakry haa Zéro Cour e nder Lagine fow, e nder Odun Lallan fow, lan yetta fow. Lan yetta kadi Gineɓe ɓen fow, wonɗo Maninka, Soso, Pullo, no woniri wo, n'importe quelle race. Jooni hannde ko mi wonno arde mi wolana on ko. Déjà, un. Objectif en on dawa ko mi faala yewtugol ɗo. Ko mi woni yiide ka réseaux sociaux ji ɗo, ko mi woni sabotugol Magic Sans Frontières. Ɗum alaa lan welde. Few, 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 billahi. Non, non, non. Ɗum alaa lan welde. Yandi min ni ka page ma ɗo plusieurs fois. Si ɓe yimɓe men annda politique, te ɓe aru ka page ma ɓe jooɗo fii wolugol politique. Je m'explique. Magic Sans Frontières o iwi Canada. O waɗuno promesse o aray Lagine. O jokka UFDG haa fii campagne o. Min tigiri min nuno mi yaha e Lagine. Min ila sodude billet mi yaha Lagine, ben an hini wo si mi yaha Lagine. Wo ɓe fattini la na mi ɓiɗɗo maɓɓe haa ñande alkiyama. Wo ɓe ati ɓe andi Alpha Condé ko keeferojo. Si mi yahi ton, la mari ɓiɓɓe fanɗuɓe ni e ni Alpha Condé wulata Allah. Ben an ɓati huɗini, ha inni si mi yahi ɓe halki lan, ɓe huɗi lan, mi yilti. Magic Sans Frontières était dans le même programme que moi. Avant un an, o woluno, il a parlé, il a tenu ses promesses. O yahi kadi haa Lagine, il est parti derrière UFDG. O jokki Alaji Saleh Dale convoi makko on, ɓe yahi haa ka campagne ji, haa iɗen no nangira ni o soka. Mais ce que les Guinéens n'arrivent pas à comprendre. Yandi, ɓe aray ɗo ɓe jooɗo ka page ma ɓe wolani, lan jonnude ɓe exemple gooto. Aden waɗuɗo 10 ans leyɗo Porto ɗo, ma 8 ans, ma 5 ans. Sa ƴetti on a naɓi mo Lagine, ɗi kasooji, a soki mo. Yimɓe ɓen no buwa à droite, à gauche yimɓe ɓen no coofa. Sonsoloji no ƴakkude ma. Ni ni. An ya sikkude sa yalti ɗo a hetti wonki ma kin a ɗaɓɓata taw ko wolata taw ko waɗa taw. Ɓe yegiti Magic Sans Frontières no jombi. Il a ses enfants avec sa femme au Canada là-bas. Il n'arrivait pas à penser à ça. Que Magic Sans Frontières même a eu la chance qu'Alpha ne l'a pas assassiné, le tuer. Qu'est-ce qu'Alpha a fait à Roger Bamba? Honno Alpha Condé a fait à Roger Bamba? Roger Bamba a été assassiné pour UFDG, non? Ou bien mes parents peuls là, on andata hakkil, on heɓata hakkil, yaltugol ka réseaux sociaux ɗo, o sabota goɗɗo. Accee ɗum fii Alla, on anndaa politique. Tan arɗo jooɗagol sabutugol Madick Sans Frontières. Madick Sans Frontières o yalti ka live makko. Il a le droit, il a le droit de s'exprimer à travers sa liberté d'expression. On ne peut pas l'interdire ça. Ko opinion makko. O ko inni ko non, pour le moment qu'il ne fait plus la politique. Mais c'est sa liberté de choix. Qu'on respecte sa propre liberté de choix. Hein? Sa heɓi mbuuɗi jooni a yaha soodugol otowal, ko goɗɗo e nata yaha soodugol ngal otowal ɗo. Na a ɗaɓɓata otowal ko welete kon ko faandaa kon. Ɓe anndaa politique, ɓe ɓe sabota mo. Ndaari ko ɓe wolata Madick Sans Frontières ñande o ñande, ñande o ñande. Alpha Condé, min ni mo, c'est un illettré. Alpha Condé, c'est un illettré, il n'a pas été à l'école. Quelqu'un qui attrape Madick Sans Frontières, lui mettre en prison là. C'est là-bas que j'ai compris que Alpha Condé souffrait, il souffrait vraiment. Il souffrait d'une dépression mentale. Hono ƴettata blogueur woni Madick Sans Frontières naɓa mo e kaso, waɗa mo 8 mois et quelques en prison? Pour quel motif? Pour quel motif? Madick Sans Frontières, c'est un politologue, c'est un politicien. Il ne connaît pas la politique. Ce mec ne connaît pas la politique. Mais ce qui lui fait révolter là, c'est les abus qu'on fait aux Guinéens là. Ko ɗum révoltini mo. Hein? La Guinée n'est plus un pays de droit. Hein? C'est les vagabonds qui sont venus prendre un pays en otage. Yimɓe ɓen alaa faamude ɗum. Hein? Roger Bamba hannde, Alpha Condé torturaari mo, waɗi mo. Il n'a pas les, sa femme n'est pas là avec ses enfants, elle souffre, Christine. Hein? Christine n'est pas là avec les enfants là, elle souffre avec ses enfants mineurs. Ɓe yaali ɗum, ils n'ont pas vu ça. Madick Sans Frontières a eu la chance qu'Alpha ne l'a même pas empoisonné, le tuer. Et on ne sait même pas qu'est-ce qu'ils l'ont donné là-bas en prison. Parce qu'Alpha Condé, c'est un assassin. C'est un assassin comme Ouattara, fof no anndi ɗum. Ono yiyata ɗo yaltugol, o duwaaka wowlugol ɗum, ko nii o wowlirano. Kono longinta goɗɗo ko o wowlata. Kono soodanno mo billet, o wi Canada, o ari jokki UFDG. Kono soodanno mo billet, o wi Canada, o ari haa Lagine, o jokki UFDG. Na volonté makko waɗiri ɗum. Ka yiɗaa ɓe wo hiɓe sabota goɗɗo. Hiɓe sabota goɗɗo. Ko ɗo ɓe fuɗɗunoo kadi innugol o Paykun Saare yahaali école, o jannga, himo hooli hoore makko. Are hannde haalanoo lan, onon e Paykun Saare, hombo ɓuri barki, onon wonɓe leyɗe Porto ɗo? Yo gooto yo townu junngo makko ngo, ina lan himo ɓurma barki leyɗe Porto ɗo. Hiɓe anndi no fof woni vivirde leyɗe Porto ɗo. Ɗo sa alaa slip en fer ɗo, no, fof no anndi comment on vit ici. Ko assistance sociale, korto karta en tun ɓe, les gens vivent de l'assistance sociale en Europe ici, Belgique, France, ɗiya pays fof. Assistance sociale non alaa Italie ɗo. Ɗum alaa Italie ɗo. Ɓe anndi Italie ɗo ko Lagine. Sa mari ceinture en fer, sa slip ma no seeri. Ko wano Lagine, ko an ittata dépense, ko an watta kuyji fof. Gouvernement wallata goɗɗo Italie ɗo yoɓugol njoddi suudu. Si ko 700 euros, ko an yoɓanta hoore ma, haa ñande mayɗa, ma haa ñande ronkuɗa yoɓugol njoddi suudu ndu o, ɓe naɓe ka justice, ɓe raɗo ma ka taraw. Fof no anndi ɗum. Madick Sans Frontières, on anndaa politique, o acciti ɓeyngu makko. O yahi haa Lagine, o ari au moment de campagne. Ɓe nangi mo, ɓe waɗi mo kaso. Yon sikkude ɓeyngu makko hiɗa e ɗum. Il y a des choses qu'on ne peut pas dire sur les réseaux sociaux, on se réserve en tant qu'un homme mûr. Ɓeyngu makko, par exemple, un exemple, ɓeyngu makko no waawi innude ɓata a iwi jooni Lagine, mi faalaaka ya waɗu hannde kadi politique. Politique e min ko ya suɓo haa aden gooto. Ko honɗum o suɓoto? Na ɓeyngu makko e famille makko on. Quand quelqu'un vient dire qu'il veut rester à côté de sa famille maintenant là, on ja, on anndaa politique, yon sikkude politique goɗɗo haala, haalaaji ɗin fof ɓeyngu an inni, si mi waɗaali politique, si mi yaltaali e politique, mi divorce. Yon sikkude o ara e woola ɗum fof, on alaa hakkil. Quand quelqu'un parle, ndaaru ko woni e wolugo kon, tu fais tes analyses. Si goɗɗo ari inni, je suis avec ma famille, cela veut dire wonno ɓeyngu makko inni o, yo terto fii politique. Suɓoɗaa politique, ma min e ɓiɓɓe ma ɓen. An Paykun Saare, ko honɗum suɓataɗaa? Anaa ɓeyngu ma e ɓiɓɓe ma ɓen? Mais on anndaa politique, yo aro jooɗo ɗo, sabota Madick Sans Frontières, korto karta en. Terte ɗum. Laissez tomber ça. Laissez tomber ça. Goɗɗo no naada kaso la, ka yimɓe buwata e nder kaso, o ɓeya soofaɗa. Iwɗo leyɗe Porto no supporta ɗum, yo sikkude. Iwɗo leyɗe Porto no supporta ɗum. Ƴetta mo waɗa mo e ono, si 5 mètres carrés, 40 personnes, 50 personnes. O jooɗo ka leydi hay ka waalo ala. Hein? Il respire les odeurs là. On yalta ɗon ya Canada, ina qu'il démissionne pour l'histoire de politique. D'abord, il n'est même pas un politicien. Mais comme les gens là sont bêtes, hiɓe jooɗi tout sabotugol mo. Madick Sans Frontières n'est pas un politologue. C'est un client de la politique. Non, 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 politicien. C'est un amateur de la politique, il n'est pas politologue. On jooɗo ɗo saboton mo, ni, ni. Yo ɓe accu ɗum. Moi, vraiment, j'ai mis débat ji e ka réseaux sociaux, ça m'énerve. Hombo non waɗata ɗum kadi ko enen fulɓe ɓen. Tout le temps, c'est nous les Peuls. Ah, le gars là a acheté son billet avec son argent. O ari haa la Guinée, o jokki Alhaji Cellou Dalein, o jokki UFDG. Est-ce que mi la mari carte membre UFDG? Ko mi fan, la jogi carte membre UFDG? Mais je supporte UFDG. On tertoto ɗum, arrêtez la mentalité là. Yo ɓe accu ɗum. O yaltini, il a le plein guéri de dire ce qu'il veut. Je ne fais plus la politique, c'est son plein droit. C'est sa liberté d'expression, c'est sa liberté d'opinion, c'est sa liberté de choisir ce qu'il veut faire. Accee sabotugol mo, wo duwa ka innugol o yalti e politique. Mais c'est quoi? Honɗum woni ma, vous souffrez de quoi même? Ko coronavirus kadi woni e nanngugol fulɓe ɓen la Guinée ni, ɓe fof ɓe feeti, ɓe anndaa ko ɓe woola. Oya hewti a Canada, o hewtiti famille makko on, o inata Allah jaaraama. Roger Bamba na fii Alhaji Cellou Dalein wara. Na yeeso mon ɗum waɗi la Guinée. Na yeeso fof ɗum waɗi la Guinée. On a assassiné Roger Bamba à cause de qui? À cause de nous les Peuls. À cause de l'UFDG. Pourquoi les gens n'aiment pas la vérité? Fii honɗum yimɓe ɓen hiɗa goonga? Il faut être franc dans la vie. Roger Bamba a été assassiné à cause du président Alhaji Cellou Dalein. Pas pour un Malinké, c'est à cause de nous les Peuls. Reconnaissons ça quand même un peu. Ko fii men Roger Bamba wara. Madick Sans Frontières, il a eu la chance, il s'est échappé de la prison, il est sorti. Dieu merci aujourd'hui. On doit seulement remercier le bon Dieu pour lui. Sinon, on pouvait l'assassiner aussi. Ismaël Condé, la même chose. Les Chérif Bah, Ousmane Gawal là. Alpha Condé pouvait assassiner tous les gens là. Vous ne connaissez pas Alpha Condé? C'est un criminotocrate. Alpha Condé est un criminotocrate. Mi wonani on ɗum, ha, c'est un sanguinaire. Hein? Terte ɗum. Hakkunde Allah, il faut qu'ils arrêtent ça sur les réseaux sociaux pour saboter le. O naati tawi, il est là-bas avec ses soucis. Yo anndi ko mbuuɗi gel o ñawlini Canada. Fii njoddi suudu, fii honɗum ni e ni. Oto makko wonno himo yoɓude ɗum on oto lewru o lewru ko versayno 500 dollars ma 600 dollars. Crédit sur crédit. Yo anndi ɗum fof. Ɓeyngu makko no waawno supportude ɗin dépense ji fof. On anndaa fuu si on aro jama jamanooɗo wa palardi si naate e ndiyam. Hara ndi loƴaade fitani maayo. Yo anndi politique yo ara ɗo jooɗoo ɗo wola piiji ni. Ko yo aro ina o ɓeyngu makko inni, s'il n'arrête pas la politique, ils vont divorcer. Si goɗɗo woli français, il faut bien comprendre ko wolata kon. Et à la fin, la définition. O inni, je préfère rester à côté de ma famille. La phrase là a plus de 1500 définitions. Ɓeyngu ma no waawi innude jooni, yaw choisi ça. Wonden ensemble, ou tu laisses la politique, ou tu suis ta famille. Honɗum o watta? Il va suivre sa famille et sa femme. Mais c'est normal. 2 fois 2, c'est 4, ça peut pas être 6. Si goɗɗo yi ɓeyngu ma inni ma, ya hiɗi ɓeyngu ma e ɓiɓɓe ma ɓen, entre la politique e ni choisir goto, na ɓeyngu ma ƴettata e ɓiɓɓe ma ɓen. Après, la politique, c'est comme ça, hein. La politique, c'est quoi la définition? C'est polémique, mensonge. C'est ça la définition de la politique, polémique. Hein? La démocratie, la définition, c'est quoi? La démagogie. La démocratie n'existe pas. La définition, c'est quoi? C'est la démagogie. Yo ara ɗo sabota Madick Sans Frontières, hay vous n'avez même pas pitié de lui qu'il a fait 8 mois et quelques en Guinée, en prison. Yo anndi honɗum woni prison Alpha Condé la Guinée. Yo anndi honɗum woni ɗum. Fulɓe ko ukkoteno e conteneur ɗo, ɓe soke haa ɓe maaya. Fureji ɗin yalte, ɓe haa ɓe surra ɗin fureji. Même à Nzérékoré, Alpha Condé a fait la même chose. On annda Alpha Condé? Oh. Tourne on ɗon page jooni. Aran jooni ko fii ɓe prisonnier ɓe accita ko. Ok. Ousmane Gawal en e ɓeeɗa. Donc, yandi le département administratif américain, Joe Biden, ɓe windanno Alpha Condé lettre, yandi mi wolanino ɗum haa mi ɗum. Mais Alpha Condé, lettre ko hendi kon, sixième, septième page on, himo mari. O wolanaali ɗum ɗon Guinéen ɓe, ɗum ɗon ɓe janngaali on page ɗon. 6e et 7e page la, min lan jogii ɗi. Alpha Condé no anndi ko ɓe haali, ɓe windi ka kaydiire ton. On lettre non ko White House iwi, ko Amérique lettre on windi, à la Maison Blanche. Hombo windi on kadi, c'est les députés qui, ɓe ɗumani on lettre ɗon, et Joe Biden a signé. Dans la lettre, c'est écrit noir sur blanc. Alpha Condé doit laisser tous les prisonniers politiques dans un bref délai et restituer le pouvoir à Alhaji Cellou Dalein et poursuivre la voie de la démocratie, de la transparence. Alpha Condé, ko ɗum feetini mo fewndo ɗo. Himo feeti fen fewndo ɗo ni. Himo feeti fen fewndo ɗo. Ko ɗum windi ka la dernière page, 6e et 7e page. Mais ɓe jannganta on ɗum, ɓe wolana on ɗum. Il faut jamais vous dire ça là. Himo innude ɗo qui les a graciés, o yaltini ɓe ni, ko fenaande. C'est la pression de la communauté internationale. Alpha Condé n'est plus européen. Titre européen ko joginoo kon, ça a été, ɓe annulé kadi. Les Français ont annulé sa nationalité. La nationalité d'Alpha Condé a été annulée. Ɓe annulé nationalité makko. Donc, à l'heure là, o wawata, no wawi wa so ukkama e nder maafe tiga. Hiɓe defude mo. Ko non woniri, n'a pas de choix. O alaa kadi mbuuɗi. Compte ji makko ɗin, ko woni dans tous les pays à l'occidentaux, dans les pays Maghreb là, ɓe bloqué fop kadi. Hay Turquie mo mari mbuuɗi, mo mari suuɗi. Ɓe bloqué fop. Mbuuɗi ak Alpha Condé ka haa jusqu'à Panama. Fop bloquama. Donc il n'a pas de choix. Il ne pouvait pas garder les Ousmane Gaoual là et les Chérif Bah et les autres là-bas. Ko fenaande woni. Il va céder, o accita e ngu laamu. Il est obligé. O forsa e woni, ko forcing woni e waɗde. Yande e jeudi ɗo ko mi yawno ka Waafu, mi waɗuno live. Mi wolani ministre Diané, mi jonni ɓe message e Damaro. Ay mi woli ɗum tun, mi woli ɗum e jeudi. Hande goɗɗo no dilan ɗo wono jonnude la numéro Alpha Condé, mi nodda Alpha Condé. Ko fii honɗum ɓe waɗani ɗum? Ko fii honɗum? Parce que Alpha Condé faami danger on. Ɓe andi jooni ƴetta e position goo. Min ni on Alpha Condé ko criminel jo. Alpha Condé na, il n'est pas guinéen. Il n'a jamais aimé les Guinéens. Il est venu en Guinée, c'est pour voler des diamants et de l'or et nos mines. Ko ɗum adduno Alpha Condé au pouvoir. Alpha Condé a été une déception politique pour le monde entier. Une déception de la démocratie occidentale. 45 ans opposant. Monsieur 18%. Monsieur 18% kadi ara Sékouba Konaté wujja élection yeeya mo 15 millions de dollars. Hay ɗum kadi tellement qu'il est malhonnête, inconscient, ko 1 500 000 dollars o jenne Sékouba Konaté. Ɓatti hari on ɗon kadi nde ñande imo yaruno cinq bouteilles de whisky à Mariador Hotel. Imo andi, Sékouba Konaté no andi ko woni e wolde kon. Imo andi très bien. Donc Alpha Condé, il n'est pas venu pour les Guinéens. Il n'est pas venu pour sauver les Guinéens. C'est un escroc politique. Alpha Condé est un escroc politique. O anda politique hande, o anda fus. Ɗi diplôme ji fof ko ini France ɗo jangi, fof ko birdi birdi, fof ko fenande. C'est à prouver maintenant. O jangali hande Sorbonne, o jangali Sorbonne hecci hanki. Ko boydijo no Sorbonne. Jonnoteɗo ɗum kaydiiji, livre ji ni o arrange ka nder bibliothèque ji, ko ɗum wonno golle makko Sorbonne. Ko on titre non ƴetti, jooni wo kanko ko professeur. Professeur de Sorbonne. Ƴahe ndaro. 257 Africains. Et Alpha Condé a dit, bien que j'ai eu des problèmes avec le gouvernement français. Voilà, on vient de voir cet article. Wo qu'il veut faire des révélations graves contre le gouvernement. Minuma ɓe, maintenant ils ont annulé sa nationalité. Ɓe annulé nationalité makko. Donc il se sent maintenant un homme mort. Ben, ils ont annulé sa nationalité. Même le passeport guinéen qu'Alpha Condé utilise aujourd'hui, là, Alpha Condé n'est pas guinéen. On connaît comment les généraux là ont fait les magouilles là. Les mêmes mari kaydiiji ɗin fof. Yo Allah wallu Alhaji Cellou Dalein ɓe jooɗoo ɓe ƴetta au pouvoir. E kaydiiji ɗin ara e la Guinée. Jugement waɗa e la Guinée ko waɗaaka gila Allah tagi la Guinée. Tous les généraux malinkés là qui ont participé à vendre, à aider Alpha Condé à prendre le passeport guinéen là, on est au courant de tout. Ɓe fof, on est au courant de tout. Honno ɓe walliri mo haa o ƴetti o passeport guinéen. Alpha Condé na guinéenjo hannde. Alpha Condé, sa mère n'a pas été Saran Kamara, comme il le dit tout le temps. Wo neene makko, sa maman est malienne. Elle s'appelle Saran Kamara. Demandez Alpha Condé le nom de son père. Il n'a qu'à donner le nom de son père. Son père est né où? En Guinée. Min lan waawi innude où mon père est né, où je suis né à Conakry, à l'hôpital Donka. Alpha Condé n'a qu'à nous donner le nom et prénom de son père. Et son père est né où, dans quel village il a été enterré aussi. Alpha Condé est un Burkinabé, c'est un Mossi. Alpha Condé, c'est comme Ouattara. Ouattara, c'est un Burkinabé, un Mossi aussi. Il vient nous mentir là que passeport makko français on annulama jooni, o feeti jooni. Yandi français ɓe o yawike ɓe. Il s'est trop foutu des Français. On l'a gardé en France pendant 45 ans. Ɓe jonni mo passeport. Ɓe feni kadi o jooɗi e laamu. O Alpha Condé yiyaali hay gooto mo o hersinta ɗun ala makko on, si c'est pas les Français. On hen non, il a fait ça avec François Hollande. Macron, comme Macron kadi, on non kadi, c'est un autre petit délinquant de l'Union européenne. On non kadi ko délinquant jogo l'Union européenne. Alpha Condé ko arata ɗo huɗo sur la constitution guinéenne la. O constitution guinéenne ko Lansana Conté waɗuno la Guinée. Constitution fus à l'Afrique de l'Ouest ɓuri fotude constitution guinéen. Sa jangi on constitution guinéen, hay article 4 ko windi ton kon, on parle de racisme. Goɗɗo duwaaka yawaade goɗɗo parce qu'il est d'une autre ethnie la. Yaw tun jangon article on. Article 4 et 27, Alpha Condé no andi. Voilà, au niveau de la maison, hier, il y avait un affrontement entre les gardes et les prisonniers. Parce qu'on ne donne plus de l'argent, les prisonniers ne sont plus nourris. Ñaametee alaa. Hay ndiyan si ɓe inni ɓe arde jonnugol ɓe, goɗɗo alaa jonnooɓe ndiyan. On ndiyan koya ko ɓe yeeyata ma, si ko 200 francs, 300 francs. Mbuuɗi alaa, hiɓe tampi. Avant ɓe moƴƴinanayno ɓe riz gras, o riz gras ko sakara ɓaynete. Ɓe ƴetta maaro kon ɓe hibba ka nder wureere hay ko lootaaka. Hay ɗun jooni ɓe alaa heɓude ka maison centrale. Mbuuɗi alaa la Guinée. Min ni on mbuuɗi alaa haa mi ronki on hoolaaki. Alpha Condé, il se trouve dans les vraies difficultés économiques à l'heure là. Mo mari difficulté économique ni. Ko ɗun min ni que Alpha Condé souffre de diarrhée politique maintenant. Ko ɗun o woni tampinde mun. Il souffre de diarrhée politique et de corona politique. Alpha Condé souffre de corona politique à l'heure là en Guinée. Il est perdu, o anndaa honto watta hoore nde. O anndaa. Il n'est pas président, himo anndi. Il n'est pas président. Ils sont venus prendre le pays là en otage. Ko otage ɓe nangi la Guinée. La Guinée est devenue en otage avec un clan mafieux. Hein? Alpha Condé n'est pas président. Il sait très bien. O ara waɗugol ɗo révélation sur la France. Quelle révélation il va faire? Il n'a qu'à expliquer comment Sarkozy l'a mis au pouvoir, le deal de Sarkozy. Yo aro expliquer. Révélation sur la France. Ɓe ni jooni na européen. Ko ɗum woni mo sunnugol. Yo yaw o explique comment il a fait le deal là avec le gouvernement français. Comment ils ont vendu le pouvoir, ils ont donné le pouvoir avec des mensonges. Révélation sur la France. Quelle révélation? Il a qu'à aller, yo yaw o yoɓa les APL là. Njodi suudu ko ɓe jonni mo kon, o yoɓi suudu ko wonno France. Ko ɗum ɓe nata APL. Yo yahi o yoɓa ɗum fof taw France. Ko udditata o hunduko makko révélation sur la France. Quelle révélation? Hein? Alpha Condé a été une déception politique pour le monde entier même. Déception de la démocratie du monde. Voilà, on a vu un article de président Cellou Dalein, soi-disant que Alpha Condé veut isoler les partis de l'UFDG. Il ne peut pas. Alpha Condé, personne ne peut isoler UFDG. Même si Alhaji Cellou dans l'UFDG. Min ni on, il y a deux partis dans le continent africain, l'Afrique du Sud et UFDG. Wa maɓɓe alaa la Guinée, e dans Afrique ni. UFDG et le parti, le parti politique de Nelson Mandela. Mi wolani on ɗum haa mi ronki. Alpha Condé ne peut pas. Si Alpha Condé voulait déstabiliser UFDG là, pourquoi il a tenté d'assassiner Alhaji Cellou Dalein plusieurs fois? Pourquoi? Posez-lui cette question. Pourquoi il a essayé d'assassiner Alhaji Cellou Dalein depuis 5 ans, 7 ans? Il continue, continue de l'assassiner. Pourquoi? S'il pensait qu'il allait détruire UFDG, pourquoi il a tenté de l'assassiner? Il a amené les mercenaires sud-africains là jusqu'en Guinée pour assassiner Alhaji Cellou Dalein. Pourquoi? S'il avait la force, il n'allait pas faire ça. Yo, il y a ce coup de UFDG est déjà planté dans toute la Guinée. Oh, il peut pas. Il peut pas. Il peut, hande parti politique alaa hande la Guinée, si c'est pas UFDG. Parti politique alaa la Guinée. RPG est déjà mort. RPG là, ils sont morts, ils souffrent même, ils souffrent de diarrhée politique à l'heure là. Les RPGistes, ils sont tous morts. RPG, le lendemain après Alpha Condé, la RPG ne va plus exister. On ne va même plus parler de RPG. Hein? Unique parti politique ko ɓe wowlayto ɗo, c'est UFDG. Sidya est mort. Alpha Condé a tué, assassiné politiquement Sidya. Il a écarté Kouyaté en France là-bas. Kouyaté no France to o perdi hay hoore nde. O anndaa hay honno o wotirte la Guinée. Ko parti politique on woni la Guinée. Ko UFDG tun. Ɗum terto ɗum ɗon, ɗum yon ko haalano, il peut pas. Ko fenaande. Il a tenté, non, c'est pour cela il avait arrêté les Ousmane Gawal. Il pensait que Alhaji Cellou Dalein yahay no hiida e makko pour négocier, pour signer des accords, qu'il a gagné encore des élections. Mais ɓato yiɗo Alhaji Cellou Dalein no jokki position mum on ferme. Communauté internationale waɗani mo pression. Ko ɗum o faalano. Yandi ko fulɓe ɓen innata wo sa faala nangugol neno gertogal, ko honɗum watta? Ko cofoy koy nangata ka. Sa nangi cofoy ko a yata nene on ara inna ono piirude e ma, nanga nene on. Mo sikkude non so nangi Ousmane Gawal, Cellou Dalein, Alhaji Cellou Dalein yaha no jeejam, ɓe waɗa accord ji ɓe signa. Yandi tun, papa promesse. 840 promesses gila Alpha Condé laami. 840 promesses. Alpha Condé gila o ari la Guinée. 840 promesses. O waɗaali hay deux. A landoto, j'ai construit des hôtels. Et maintenant, les Blancs, quand ils venaient ici avant, est-ce qu'il y avait Sheraton? C'est l'hôtel là que les Guinéens vont manger. C'est pas un hôtel, c'est ce que les Guinéens vont manger. C'est du beurre. C'est un sac de riz. Et j'ai construit l'hôtel 5 étoiles. Mais tu as construit l'hôtel là pour toi parce que tu es un bandit. Alpha Condé est un bandit. Au hôtel, il a construit ça, c'est pour dormir là-bas, pour ne pas qu'on le tue. Parce qu'il sait que si qu'il est délinquant, il a assassiné les gens pour venir au pouvoir. J'ai construit hôtel Sheraton, il n'y avait pas hôtel Sheraton en Guinée. Nous, on s'en fout de ça. C'est aller à l'hôpital. Pour se soigner. L'hôtel là, il a construit ça pour ses clans mafieux là, les ministres. Des ministres qui dorment à l'hôtel. Il dit qu'ils n'ont pas, wo ɓe yaali suudu ko ɓe yoɓata, suudu ka ɓe hoɗa. Des ministres. Alpha Condé n'a qu'à nous montrer la maison qu'il a construite en Guinée où il dort là. Mignon, c'est un président touristique. Il est de passage. Il s'en fout de la Guinée. Quelqu'un qui n'a jamais eu d'enfant dans sa vie, comment il va avoir pitié des Guinéens? Mais tout ça là, moi j'accuse Alaye Sehouna. Alaye Sehouna aussi a des fautes dans ça. Parce que Lansana Conté haalanno ɓe, il faut jamais laisser Alpha Condé accéder au pouvoir. Ɓay non Alaye Sehouna, quand Alpha Condé partait les donner les 4x4 là, on lui parlait là, et il faut pas laisser les Peuls là au pouvoir. Alaye Cellou, c'est pas un Guinéen. Depuis que Lansana Conté maayi, ko hombo woni wargol, qui est en train de soutenir la famille de Conté dans toute la Guinée? C'est Alaye Cellou Dalein, non? Malgré tout ça là, il continue, Conté est mort. Alaye Sehouna a trahi Alaye Cellou Dalein. C'est un homme de la paix. Blague à part, ko yewteten ɗo ko fof, Alaye Cellou Dalein muñike trop. C'est un homme de la paix. Alaye Sehouna, ils ont fait des, ɓe waɗi réunion ɗo pour dire avec Alpha Condé, Alpha Condé yawno tuubani mo. Il s'est mis par terre avant les deuxième tour ɗo. Il faut pas laisser les Peuls là au pouvoir. Ils sont riches, ils ont tout. Hein, je vais prendre le pouvoir, après je vais passer aux Sosso. C'est ce qu'Alpha Condé avait dit à Sehouna. Il y a les vidéos secrets ji ɗi no woodi, vocal ji ɗi no woodi. Alpha Condé yawno haa jooɗi ka leydi, o wulli, o waɗi koyɗe juuɗe makko ɗen ɓaawo. Yandi ko bandiiru. Hindu juuɗe mari hakkille haa maayi. O waɗi juuɗe makko ɗe, o fuɗɗi wowlugol ɗe soso jay ko nanata. Wonu nara banna, ntambara bu, wo haadina nanna. Ko ƴawi ɗo laamu ɗo, ko hombo atti buganagol gaz? Na Alaye Sehouna. Na ɗon Alaye Sehouna yalti kan haala. O soboti, min na wolaali to soboti taw. Alaye Sehouna soboti, hare o ani. E no jooɗi ɓe contre Alaji Cellou Dalein. Non, mais nda honɗum Alaji Cellou Dalein waɗi ɓe, billahi. Mi ronku heɓugol hay réponse on. Honɗum Alaji Cellou Dalein waɗi ɓe? Ɓe yaha ɓe waɗa réunion ka sori o clan mafieux fof. Ɓe na tout sauf Alaji Cellou Dalein. Ɓe yaha hôtel Kamay 3 heures du matin avant les élections là, 1er octobre ɗo. Tout sauf Alaji Cellou Dalein. Ye. Hay réunion ko ɓe waɗuno hôtel Kamay nde ñande, mi nodduno min ɓe waɗi réunion. pour assassiner Alhaji Cellou Dalein. Kassory a dit qu'il n'est pas dedans, il n'est pas d'accord. Kassory no tawaaka ton. Wo si ɓe assassiner Alhaji Cellou Dalein, il y aura la guerre civile en Guinée. Famille makko on fof warete. Ɓe waɗuno réunion, mi yalti kadi nden ñande bimbi, min ɓe waɗi réunion hanki, Hôtel Kamayen, pour assassiner Alhaji Cellou Dalein. Kassory tappi baafal ngal yalti wo qu'il n'est pas dedans. Si waɗi, la Guinée va se brûler. Na hannde ɓe fuɗɗi de jokkugol Alhaji Cellou Dalein. Mais ma en tun jooni. Yande muñi, muñ, Alla no waawi waɗangol gere aaden muñiiɗo. Ɓe muñike trop aduna lan fof jooni ɓe jooni gonga. Yande ko ɗum sattuno. Ko ɗum sattuno. Avocat Noir, merci beaucoup d'accepter l'invitation. Voilà. Jooni lan accutude ma continue live ma o. Mais combat on lannaali. Combat on lannaali. Sanction ji kadi no arde. Sanction kadi Union Européenne arande Alpha Condé. O semaine ɗo ma semaine aro. Min yo ƴettu bic windon. Min ay deftere mi huɗoto mi jooɗo. Min Alpha Condé accitay ngu laamu. O noddani Alhaji Cellou Dalein o ina jaɓu ɗo. Na mi wonno ko kon wayno wonno contre mo. Ati Alpha Condé, où il est là, il ne se sent plus en sécurité. Il se sent plus en sécurité. Fof andi plan makko. Ɓe ɓe o faala warugol ɗo fof ɓanna woɓɓe goo. Ɓe fof ɓe andi système o. Donc, à l'heure là, la seule solution ko mari ɗo, ko yo ɓatto Alhaji Cellou Dalein, o jonna laamu ngu. Mais ɗum kadi Alhaji Cellou Dalein ɓatti noon no waɗi barrage Kunkure ni. Alhaji Cellou Dalein kadi waɗi barrage Kunkure. Andi barrage Kunkure ko karan reworto e si ndiyan no arde ka. Aw ko ɗum noon woni e mo kalude ni. Jooni mo hersi jooni pour aller affronter Alhaji Cellou Dalein. O innugol mo mon petit frère, c'est comme ça. Yandi ko non o ƴettirayno mo vitesse, donc je me suis trompé. Wonani mo hersa, wonani mo hersa. Ko ɗum woni problème o. O accitay ngu laamu yeeso mon fop. Waɗa yeeso Lagine fof. Ƴette bic windo. Ƴette bic windo. Jooni mi accitima Paykuy Saare, jokka émission ma o, tami perdine tan ɗo. Lan weltana ɓe kadi ɓe nelduɗe ma o cadeau, mi annda ko si ko Amérique iwri, ko honto iwri. Lan weltani ɓe très, très bien. Ɓen non kadi holli lasiliyagal maɓɓe ngal. Yandi o kore hay lanɗo, président de la République, sa hokki mo montre o jaɓay. Mais mo mari mbuuɗi ɓuri ma. Mais mo mari mbuuɗi ɓuri ma. Cadeau ko cadeau. Hay si ko président de la République, sa hokki mo cadeau, o ƴettay. O inata mo faalaaka. Mais haray mo mari mbuuɗi ɓuri ma. Kala okkorɗo ma o haray ko giɗo ma. Ko giɗo ma tun wawata ma okkorde. Mo yiɗa mo okkorta mo. Donc min kadi lan weltani ɓe. Vraiment, mi weltike cadeau ko ɓe waɗan ma ko. Yo Allah waɗu kadi ɓe, min yo Allah waɗu kadi ɓe soodane otowal, ɓe addane kadi. Comme ça, hayɓe ɓen kadi maaya. L'homme fort ko. Ara ngala otowal ko garde corps ɓe ɓen tun jooɗoto e ngal ɗon 4x4 wal. An wona ɓaawo. Ɓe maaya kadi. Ɓe ronkay, ɓe gaynata, ɓe ronkay. Bindol tiinde e bindol karamoko na gootum. Bindol tiinde ko ñande dernabo. Si ɓe ni isimuka, o innama Paykun Saare, malaykaaji ɗin kippo, winda fof ko heɓata ko. Si ɓe gayni dernabo on, si ɗum baali ngin warama, malaykaaji ɗin ƴetta liste on fof e casier judiciaire ƴawa dow ɗi yaha. Bindol non karamoko ko yaya o forsa. Ɓe na ittu nagge boɗe e sadaka itta, nagge ɓale itta, iccu puccu sadaka itta. A itta o sadaka fof haa ronka, doñorgal sadaka itta. A feƴƴata ka wonɗa ɗo, hay coggu fulera heɓata. A ko ɗon. Jooni la yetta fof. Merci, Avocat Noir. Voilà, o jokko émission ma o. Yo Allah wa- Aïe. Bon, ce soir aussi, je vais profiter de vous parler de notre commandant des forces spéciales, commandant Doumbouya, qui est là, qui était kidnappé par Alpha Condé, son clan mafia. Et ce soir, je vais vous rappeler, parce que beaucoup de personnes n'entendent plus qui commandait des forces spéciales, commandant Doumbouya, d'autres disent colonel, d'autres disent lieutenant. Donc, on a dit, un jour, j'avais mis alerte dans mes vidéos, j'ai dit à colonel Doumbouya d'être vigilant parce qu'en ce moment, il était le soldat le plus suivi, le soldat qui était proche de la pouvoir d'Alpha Condé. Il avait peur. Il avait peur d'affronter. Jooni non, an tigiri e hoore ma, a alaa heɓude hay nouvelle ji makko ni. Mais en ce moment, moi, je vais vous donner des informations parce que buy no ton, hari anndaa ko ɗum. Moi, je vais profiter de dire les Koniaka. Alpha Condé n'aime pas les Koniaka. Alpha ne vous aime pas. Alpha Condé utilise vos hommes forts. Il tue vos hommes forts. Il torture vos hommes forts. Mais aujourd'hui, certains Koniaka qui n'arrivent pas à comprendre n'ont plus de nouvelles de votre commandant des forces spéciales. Arno Esaïe, tawi e nder armée Guinée on, il était l'homme le plus fort. Ɓe naɓi mo haa Burkina fii warugol mo. Allah sorti mo e mum. O arti la Guinée, sigan buy wowlani mo, men inni mo, awa Alpha Condé faalaama ma waɗande topo. O wi'i, "Ok," o faami. O waɗi huli suusi. Hannde non, ka ɓe naɓi mo ɗon, hay o waawataa memmina ko. Hay waɗugol ni o waawataa, parce que ɓe détruisi esprit makko, ɓe détruisi programme makko. Hannde, il est bas. C'est fini pour lui. E Ceerno Esayi, ko ɗum heɓi AOB, heɓi gendarme ɓe buy, heɓi militaire ɓe buy, wonɓe ka camp. Kono hannde Esayi on, ɓen no fof sikkunooɓe no marno puissance, mari doole, mari compétence. Ɓe sali, laamu ngun ari haa ka juuɗe makko. Kanko Colonel Doumbouya ka force spéciale. No waawno raakilde ko woni ɓaawo Alpha Condé fop. Ko ber ko yitere udditoto on bo. Oyi, je vais vous dire quelque chose, chers Guinéens. Je vais vous donner un exemple. Le président actuellement de Mali Bamako, ko anndirton, si pouvoir ari a enɗoto. Wano ñande julde feƴƴuɗo ɗo. Oy goɗɗo affrontuno mo fii warugol mo ka. On anndi on affrontuɗo, yawnoɗo affrontugol mo wara mo, ɓe wari mo. Malgré tout, kanko Colonel Doumbouya, himo waawno ittugol kala wonnooɗo ɓaawo Alpha Condé. Ko kanko laamino ɓurnooɓe yawde ɓen fii wi'eteeɓe ɓe force spéciale. Ɓe waawno débarquude, ɓe détacha kanji ɗi fof, ɓe nanga Sékou Touré ya pan. O henndo laamu ngun. O waɗa hitaande walla duuɓi 3, o immo o jonnita Cellou Dalein laamu ngun. Jooni non ɓe terrassi mo, ɓe wallini mo e leydi. C'est fini pour lui. Hannde mo waawi wa Tumba. Hannde si mi Tumba no wi'ee ɗo, ben, il déclenche la grève de faim. Grève de faim. Ko ɗum woni malhonnêteté ɓuri ko Tumba waɗi ko. Tumba a eu le pouvoir pendant des heures. Tawi ko Tumba jogiti leydi ndin. An goɗɗo addama haa ka laamu ngu woni ɗon, ko tawata wanaa goɗɗo yoɓe. Ko laaɓi, hendoɗaa laamu, wi'a, "Non, non, non, tu es patriote, tu crois les gens qui te supportent." Vous comprenez? Eyno ko heɓi Tumba, o waɗe grève de faim haa o maaya. Ko fus yaltata, nati. Pour quelle raison? Il a trahi son ami pour obtenir le pouvoir. Jooni non, ari haa tawata, c'est épargné. Personne ne peut te soutenir. Hay o waɗi grève de faim, ko nati yaltata. Ko yaa o kadi waɗa grève de faim haa fuɗɗitoɗaa ñaamugol, ko ɗon yaltata. Parce que laamu ngun arno haa ka junngo ma, a tappi Dadis, tawi on ça a été l'homme fort de Conakry, tu pouvais renverser le pouvoir et avoir le pouvoir. Wawno ƴettude on saa'i laamu ngun, haray gooto ŋeƴƴaali. Mo ŋeƴƴi o ukka yiite makko. Kono ko nuuɗaa ɗon waɗi? Ko ƴettugol vol dogira Sénégal ga. Hey, je vous dis, les hommes forts doivent se rappeler, une fois que vous tremblez, on piitoto e leydi. Yalta fus. Mamadi Bemmo. Moi, ce que je vais vous dire, toute une personne qui en pense de nous trahir, la personne, tôt ou tard, il sera baissé. Ko min haalani on. Min Paiko Sare, mi inni kala miijiiɗo e janfagol, ñande goo aray ka on tigi piiti tawa immitotaako. Ça, c'est sans question. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, ko heɓi kon wano ko AOB, ko siga ɗi piiji, ara haa laamu hende. Ɓe innano kamɓe, non, nous sommes des patriotes, nous sommes des personnes dignes, nous, on veut pas faire ça. Kono on fof wa général Nouhou Thiam. Maaya ɗon, dampe ɗon kadi, yalta fus. Mamadi Bemmo. Donc actuellement, chers Guinéens, soyons prudents, très forts. Et ce que je vais vous dire, personne ne peut déstabiliser nos combats. Pour quelle raison et pour quel motif ? Nous sommes unis, nous sommes déterminés. Et ce que je vais vous dire, chers Guinéens, soyez forts. On anndi aduna on, kan wonata an si waawa gaynude goɗɗum. Et tu sois digne de tout ce que tu fais. Wona neɗɗo patrie, annduɗo ko faalaa ko waɗugol. Tu vas obtenir. Aujourd'hui, toi et moi, notre rêve, c'est d'aller jusqu'au bout. On anndi menen, meɗen mari opportunité a yaadugol e Macky Sall. Je vais vous donner un exemple. Morlaye Sylla, l'enfant de Kania. Aujourd'hui, il marche avec le président Umaru Sissoco Embaló. Vous voyez cela, non, en image. C'est quelque chose qui est clair. Et moi aussi, je peux marcher avec le président Macky Sall. Mais ce n'est pas l'objectif ce soir. Ce que je vais vous dire, chers Guinéens, notre objectif, c'est comment Cellou Dalein va obtenir le pouvoir. On marche avec Cellou Dalein. En Afrique de l'Ouest, je dis, aucun membre du gouvernement d'Alpha Condé peut nous affronter. Ça, je suis clair de ça. Et puis, comme il y a les cons, ça, je ne cache pas. Je dis bien, je dis en haute voix. Kala bandi salte on, yennu kun Cellou Dalein, tippi ka saare Sénégal ɗo, si yiidi men fermete. Ça soit clair pour toi. E mi suuɗanaa ɗum de. Et notez très bien, je dis bien, toute une personne qui fait la délinquance en Guinée, tu dis que tu vas venir à Dakar, une fois qu'on te récupère, anndana e hoore ma. Ɓe suuɗoraade Afrique ɗo, lamɓe ɓen fof meɗen naɓiti e maɓɓe. Sina Alpha Condé. Hannde si men cikkike Bissau, ko menen Umaru Sissoco Embaló. Partout en Afrique, je dis, ça soit clair. Hara men suuɗoraa ɗum de. Ay non ɓe, ko ɗum si miɗo ɓe pocco paccanno, ɓe waɗa birdi birdiire. Menen men haccaaka ko Alpha Condé alata e kone. Sénégal ɗo fuu so waawanaala. Et ça montre aussi, vous avez vu Morlaye Sylla, l'enfant de Kania, à côté de Guinée-Bissau. Il marche avec le président de la République de Guinée-Bissau. Ça vous dit un signe. Donc, les hommes forts marchent avec les hommes forts. Les médiocres restent avec des médiocres. Et ça soit clair. On va essayer d'écouter Baylo Agada Sow, l'homme fort de Koundara. Ka mouvement d'FDG Koundara International, nokku, ka mouvement d'FDG Koundara International, nokku kala ko on tiri on, mi salmini on. E meɗen lanndo si tawi woni hiɗon e jam, alhamdulillah, menen ga ko jam tun mi woni. Haray arta e seeɗa annintine jamaaji ɗin situation terrain on no fewndori. Haray samedi le 24 juillet 2021, haray ko no faamirɗon non, ko Baylo Bulldozer, ɓiɗɗo mooɗon, geɗaljo mooɗon on, mantorayɗo, wewlirayɗo kañum président de la République on, élu par le peuple de Guinée. Haray ko non tigi wonniri kadi, no anndanɗon hoore mon, añanaaɗo ka jullere laamu, kono non haray waawata gasirde non tawde non, enen ka tigi tigi on, peuple de Guinée on hino dari, tangara ndi wi ko Matou Cellou Dalein Diallo ardo la Guinée. Tawde ko kamɓe waawi, ko kamɓe yaakitora, ko kamɓe tigi tigi on waawata ittude e niwre. Haray non ko ɗum ɗon Guinéen no ɓen woni ko ɗum addi haa votan e président de la République on élu par le peuple de Guinée. Ɗum ɗon no metti Alpha Condé, enen ka tigi tigi on himo nanngude e kala weltorɗo ɗum, kala yiɗɗo, kala wowlayɗo fii laamu, ma yiɗɗo président Cellou Dalein Diallo, ma yiɗɗo parti on, enen ka tigi tigi on Alpha Condé waɗay, o rewa e reweteeɗi ɗin fof haa no heññira ma e joge, o soka ma, ma si o sokaani ma, enen ka tigi tigi on o hulɓina ma, waasa hootugol ka leydi ma, ma na waasa, enen ka tigi tigi on e wondugol e ɓeynguure maaɗa nden hay no haaniri ka galle ton, sabu no soodo haray hiɗa ƴiri e woɓɓe buy ene no wayti tun, e woɓɓe buy bordiino ka galleeji muɗum ton. Jon galleeɓe buy ɓe min humpiti fii mum, ɓe anndanɗaa hoore ma o yewtata ɓe ka réseaux sociaux, inɗe maɓɓe ene hara ko wakkilaniiɓe parti o muraadu sobi kono ɓen ɗon fof, e surtout non ka capital meɗen Conakry, ɓen fof waawata artude ka ɓeynguureeji maɓɓe. E no ɓe faalirano, sabu no soodo soodo ɓen hara hino ɗaɓɓite, hulɓine, menace e piiji ɗin fof. Donc haray ɗum ɗon fewndi ka leydi meɗen ton. Musidɓe, haray en yewtay fii kañum assemblée virtuelle on ka senngo l'UFDG, walla no faamirɗon non parti meɗen on, président Cellou Solution 2020, wonno ko ɓe tappi taabal ngal hannde kadi muraadu soɓere. Kono non hannde haray senngo ka assemblée virtuelle président Cellou Dalein Diallo, e wonno ko ɓe holli ton e nder muɗum, e hannde, e wo hannde no leydi ndin fewndori ni, ene Alpha Condé jogiti programme uji boneeji, piiji hulɓiniiɗi ɗin fow e senngo leydi ndin ko sabu makko. Sabu honɗun? O yiɗaa ɓuttu. O yiɗaa yo Gineeɓe ɓen hetto. Kanko ko welta mo woo, ko yo leydi ndin wonu en danger. Ko ɗun ɗon welta mo. Ko sabu honɗun? Haray kamɓe président Sellu, ene ɓe muññino piiji buy, ɓe muññike piiji buy. Haray ananu wo yo Gineeɓe ɓen fotte, yo fottindine, yo weldindine, yo dialogue waɗe. Wo ko si tawi woni ardiiɗo ɗun ɗon on, honno wi'ayɗo ɗun ɗon on, ko si tawi woni kanko on taw ko neɗɗo ɓuttumeejo, ko si tawi woni ko neɗɗo famɗo, ko si tawi woni ko neɗɗo jogiiɗo yurmeende e ɓiɓɓe leydi ndi. Kono non, haray nde wonno o alaa ɗen hakkille ɗon, e ɗin faamuuji ɗon, ko fodayɗo ɓiɓɓe leydi ndin, e ko fodayɗo Gineeɓe ɓen, ko anndanɗon hoore mon, naa ko hunnete, haray ka tigi tigi, naa hunnayɗo ahadi, président Cellou Dalein Diallo wi'i wona oɗo no metti gerdude, oɗo wona weldu fii golludugol maa do fii nantondirgol e oɗo. Donc haray wi'ugol ka senngo dialogue ɗa, walla fii do fottintingol, weldindingol Gineeɓe ɓen, wo président Cellou Dalein Diallo wi'i ko ɗum ɓe ɓuri faaleede fii yo Gineeɓe ɓen weldu. Kono non, ko e hoore geɓel, ko maa siège parti on, siège, ɓe on no siège meɗen on, enen ka tigi tigi on udditee. Haray biruuji meɗen ɗi fow udditee. Enen ka tigi tigi haanuɓe yaltude ka leydi meɗen, ɓe politicien ɓe fow haanuɓe yawde haray jindiray no faalira yaha ara. Ko ɗum ɗon si waɗi haray hino waawee, hiɓe waawa e ndaarugol, jooɗagol miijo, hii, haray ko honno jooni on fottindingol maa weldindingol Gineeɓe ɓen, ko honno jooni woni no warrete. Wo kono non, ferma birooji mo wonɗaa gerdude on, soka mo, piyana mo, yenana mo, soka militanɓe makko ɓen ɓuri 400. Wo est-ce que oɗo no yiɗi ɓuttu? Taw si oɗo no yiɗi ɓuttu? Donc haray o yiɗaa ɓuttu. Président Cellou yewtuno kadi ka senngo développement, kono haray ka tigi tigi on, si en wi'i ɗum ɗo fof en sifoto ko ɓe ɗon kon haray leffi ɗin juuta haa feƴƴita. Enen haray hannde non ɓe coiffi moƴƴa non kanko Alpha Condé e gouvernement muɗum on. Gouvernement mo anndanɗon hoore mon ɓurɗo bonde e nder leyɗe Afrique de l'Ouest ɗo, sabuna gouvernement on wona gouvernement peuple de Guinée on. Peuple de Guinée on reconnaissani ɓe few. Haray ko homɓe woni ko reconnaissé mo, kañum Alpha Condé, ko hooreejo on ka CENI, kañum ma e ka Cour constitutionnelle, ko ɓee ɗoo tun ɗiɗo. Kono non sariya leydi ndin reconnaissani Alpha Condé. Haa, sabuna sa nani sariya leydi ko jamaa on, ko jamaa on vooti ɗin ɗon. Jooni non ɓen votuɓe ɗon non, ɓen hatonjinaa e makko, en hatonjinaa e makko hannde, en hatonjinaa e makko janngo. Haray wona no faamiro non ko Mouvement Libre de Jeux Kundara International. No woodi piiji buy ɗi mi ñomitaani, en artay ka senngo kañum ka Kalimodou Yansane. En yaafoto moƴƴa, haray wifi on woni taƴude ko ma leffi ɗin accindira seeɗa. Haray kanko Kalimodou Yansane, kan kadi wonno ko o waɗi ɓatakuru, muraadu hendeeru non, o honnu woni ko o holli. O inni, depuis le 2 octobre à 1958, haa ka woni ɗo, haqqe bani Adama teddinaaka Lagine. Haa ka woni ɗo, démocratie, ko ko wiyetee démocratie, ɗum no majji ko wiyetee Lagine. Haa ka woni ɗo, ene kañum, ɓe hawrudunooɓe, ma mawɓeeji hawrudunooɓe e sattendeeji, haa ka woni ɗo ɓen ronku annditaneede. Wo ndaare leyɗe ɓurɗe développuɗe ɗen, wona senngo Amérique, ndaare ko waɗnoo e nder, ko waɗnoo ɗo, ɓaawo ɗo ko yaata duuɓi 200, ɓen ɗon hino annditaneede. Wona wo kono non, enen gila le ñande 2 octobre à 1900, hitaande 1958, si j'ai bien mémoire, haray en pulaar, en 1958, le 2 octobre en 1958, haa ka woni ɗo, Guinée ndi on heɓaali ɓuttu. Alpha Condé wo non, gili 2010, o ari, o inni, o holli wonandema o fottindinay Guinéenɓe ɓen, o weldindinay Guinéenɓe ɓen. Haray non, en anndi ko haa honto o weldindini Guinéenɓe ɓen ɗon. Kanko Kalimodou Yansane, o holli wonandema haray pellet, communauté internationale on waɗi mo pression. Waɗi mo pression moƴƴa non, si yo weldindin ɓiɓɓe leydi ndin. Sabu na dey, haray no situation ji ɗin fewndir ni ka senngo leydi, ene leƴƴi ɗin fof fayde hari, ɗon anndi ɗum woni ko divisi, sennditi, ɓayru kanko kan, ko ɗum ɗon woni golle makko ɗen. Ɗon anndi so waɗan ɗum ɗon, ene si o senndindiraani jamaaji ɗin, haray o waawataa heɓude, ma o waawataa yultude yolnde, o waawataa funtoyde ka o faalaa funtiroyde ton. Donc, haray ko ma o wadda leƴƴi ɗin. Donc, communauté internationale on, e nder ko ɓe waɗi mo pression kon, haray o halfini, o wi'i o halfini e sa'a seeɗa, e nder ka senngo laamu makko, kañum imam on, imam mawɗo on, ko senngo Conakry, kañum e leydi ndin, kañum e kanko hooreejo on ka senngo catholique. Donc, haray fii wonandema ɓee ɗoo ɗiɗo, enen ka tigi tigi on, yo ɓe ndaaru, yo ɓe tammito mo, yo ɓe weldintin ɓiɓɓe leydi ndin, haray yo ɓe jurno piiji ɗin, situation ji ɗin, ko ɓe ɓeyda rewɗinde peuple de Guinée on, fii no fottira. Wo ɗon hasii seeɗa. Ɗon ɗum waawno, enen ka tigi tigi on, ɓiɓɓe leydi ndin nanndutuno, wayti wasi hara ɓe weldi e jaka. Hari hay e huunde alaa ko tigi tigi sotti. Kanko Alpha Condé, o kontini e déstabilisugol partiji buy, yogaaji buy ka senngo leydi meɗen, haa partiji buy ɗaanike ton. Wo kono non, heddi ngayuri daniri ndin, on ɗon o ronkay, o wowlay haa o ronka. Et puis kadi kamɓe Kalimodou Yansané wonno e nder muɗum ton, ko ɓe holli wonandema hiɓe hiwro taw kamɓe auditeur ɓe RPG Arc-en-Ciel ɓen, ɓayru fendo ɗo ni guluuje tato e tagaaɗo har no jentooɓe hino suivre ɓe ka senngo assemblée virtuelle, ka senngo compte maɓɓe, compte Facebook l'UFDG on. Alors, haray wo ɓe weltano ɓen ɗon kadi, yo ɓe fottu tun faamude enen ka tigi tigi on, haray combat on no continue. Donc, haray kanko Kalimodou Yansané wonno ko yewti piiji buy ene battane kuuɗe bonɗe Alpha Condé ko wonno waɗde kon e senngo leydi ndin, ene haa ka leyɗe janane, haa e ɗi institution ji jani, ko Lagine Guinéen ɓen ko onno ko état Lagine on hersidi e maɓɓe ton. Awa haray kanko Kalimodou Yansané wonno ko weltani président de la République on, élu par le peuple de Guinée, Cellou Dalein Diallo, wonno ko ɓe encouragé ɓe, ɓeyni de hiɓe yaakitore ɓe haa ka woni ɗo, haa janngo haray ko kanko. Haray ka mouvement l'UFDG Koundara International. Si ɗum ɗon feƴƴi, mouvement l'UFDG Koundara International e yewta e hay kañum ɗi parti ji, ɗi mouvement ji. Enen ka tigi tigi on haray woodi buy kadi fokkutuɓe dey e yerno, haa no men humpitori non, enen ka tigi tigi parti ji ko yaata nayi woodi fokkutuɗi, enen ka RPG Arc-en-Ciel ɓe holli non haray e balɗe arayɗe ɗo ɗen ɓe hollay ko ɗin parti ji ko honɗi haray non fokkitande maɓɓe nden ton, iwugol maɓɓe ton ka parti kañum ɓe jonnindirno juuɗe, pardon, e kañum RPG Arc-en-Ciel. Haray ɓay non ɓe ndaari, ɓe tawi enen ka tigi tigi on, mo kala ko hoore mum wonani ton, mo kala ko ɓiɗɗo mum on, ma taaniraawo muɗum on, ma enen ka tigi tigi bappa mum woni poodutude, na ɓiɓɓe leydi ndin, wona ndaarugol wawɗo hunnande ɓe jonna on tigi, enen ɗin partiji ɗon de men humpitike wonandema, e parti non ɗin men, ko nani nani wona yewteede taw. Ko Yaafee lan. Si ɗum ɗon feƴƴi, voilà, dollu ɗon o yaafoto si tawi woni o yi'i ga ko welani on. Ɓen ko honno waɗi haa ɓe hiɓe iwri ɓaawo président Cellou Dalein Diallo, awa haray ɓe ana ɗon tugaale buy wonno ko tawita e muɗum ton, partiji buy non, yaafoto. Haray non en anndi ko haa honto o weldintini Guinéen ɓe ɓen ɗon. Kanko piwro taw kamɓe auditeur ɓe RPG wonno potentiel ɓen ɓayru fendo ɗo ni guluuje tato en tagaaɗo har no tawida e muɗum ton. Ene hay si tawi woni hooreeɓe on parti aray arani, kono ɓe immini délégation, ɓe immini goɗɗo fii yo aru tawide e maɓɓe ton. Haray ko assemblée virtuelle hannde. Ɗum ɗon non haray enen ka tigi tigi on ko yewta ɗon kon pellet haray dimbi kadi Alpha Condé ɗum o haɗay mo ɗaanogol hannde, sabuna haray président Cellou Dalein Diallo kuwafuno mo hannde non très bien. Donc, ka mouvement l'UFDG Koundara International, hakkeeji meɗen ɗin ko en dartano ɗi foole mo no faala dollude on, on yaafoto si tawi woni o yii ga ko welani on, ma mi yewti ko faaminaaki, haray miɗo tori yaafuya ko wowlooɗo faldira ko yahono ɗon kadi feggoto. Haray ko ɗum ɗon, on jaaraama, miɗo weltani on mouvement l'UFDG Koundara International. Si en feƴƴii ɗon, en yewtay ka fii senngo kañum e battane jonnindirgol juuɗe ngo, haray ko en wakkilo, mi jippina woni lefi ɗin ɗo. UFDG Bere Semara, birin wal kifan wonga kere Morlay Silla. UFDG Bere Semara, jama on fof no salmina, no weltana, moƴƴa wona seeɗa nokku kala ko wontirɗon. Haray toujours ko weltanagol militant et sympathisant de l'UFDG, suɓuɓe Elhadj Cellou Dalein Diallo, haray on fof ko weltangol on moolanaɗo moƴƴa moƴƴa non. Voilà, hannde la natude ɗo, Morlay Silla, l'enfant de Kania, avocat international de son excellence Elhadj Mamadou Cellou Dalein Diallo, no natude ɗo hannde samedi 24 juillet 2021, 21h36 minutes, weltangol, weltanagol militant et sympathisant de l'UFDG. Donc, haray toujours ko anndingol jama on hannde assemblée générale virtuelle UFDG on feƴƴino e jam. En waawno suivugol kadi motivation jama on, e kadi amour, teddungal, respect ko wonani jama kon envers le président légitime de la Guinée, Elhadj Cellou Dalein Diallo. Donc, haray toujours, en faami programme ji ɗin, en anndi programme ji ɗin ko honno woniri. Donc, haray ko ɗum minnata jama on, ko en wakkilo, continue combat on, continue lutte on. UFDG, si en yii intervention ji cadre ɓe men ɓen, en tawa tigi tigi on, en sente goût pouvoir on. Parce que Elhadj Cellou Dalein Diallo no woni seke neɗɗo compétent, neɗɗo seke ko hooreejo, si min ni hooreejo na innugo, parce que ko kamɓe woni président UFDG, ma ɗum kamɓe woni hannde président légitime de la Guinée, na ɗum ɗon tun. Seke ko hooreejo, seke ɓe mari hoore. Ɓe mari hoore on tigi, si no suivude ɓe, haray rêve on fof ko wonugol wa Cellou Dalein Diallo ma de plus, tellement que neɗɗo no woni, seke no woni compétent, no maîtrise parfaitement ko innetee kon la Guinée e dossier ji la Guinée, no maîtrise parfaitement seke politique on. E kadi, e par ɗum ɗon kadi ko weltangol Madame Nadia. Man, tigi tigi on, ko ɗum ɓe nata kadi rewɓe no kar rewɓe. Toujours ko ɓe continue on courage ko ɓe jogiti kon, continuegol combat on, continuegol lutte ko jokkuɗen kon cadre ɓe ɓen fof, parce que mi wata situde ɓen fof. Cadre ɓe ɓen lanat wa UFDG, ɓa rewɓe wakkiliɓe ɓen fof, neɗɗo kala wakkiliɗo, haray toujours e ɗen weltana. Moƴƴa ko weltanagol e jama on fof, ko en continue combat on, kala ndiyan, kala naange, préparo ɗen fii Allah, structure ji parti on fof, ko ɓe préparo fii manifestation on. On yii ko Alpha Condé ɓe fuɗɗi memmingol pionji innugol, kamɓe ɓe prenni fii dialogue, donc ɓe itta hay gooto e ɗon,